Halleluiah. Halleluiah. Zingsang hun pha ngahsak a tuni biakinn siangtho mun ah tun Topa minthanna tang ngiat ta hen. Vekpi in dingto zihziah nei leh nong dingto kawm in thungetna nei ning maw. Halleluiah. Topa lungdam ung, tuni in nipi siangtho ni kote inn mun ah nong tun hi. Nangmah phat ding hi ung Topa, nangmah hong pai ding hi ung. Nangmah min hong tawisang ding hi ung. Nangmah in hih kawmah kote lakah na hong sem inla, phatna biakpiaknate le Topa ka neih ung te khempeuh nangmah in hong makaih hong ompih ngiat ta in ci-in Jesu na min tawh thu ngen in kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Khai le khatvei zing zawh zong deihtak a pau nai lo khong om kha ding hi ciangin ah. Halleluiah nga vei i hon neih zah tawh awng photphot ni le. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Tuni in a puak Topa na muak Kha Siangtho in nang le kei hong lawng ngiat ta hen. Amen. Pasian minthanna nei khawm ni. Na omna munte pi thei om kei, na mai nuai-ah kisel zo om kei. Ka lungsim khempeuh na tokhom mai-ah tuisuak in zo ta. Na khut tawh kei nong muan ciang, na awkhum tawh nong hopih ciang, na nopna nong tuan ciang nong tuisuaksak hi. Na ang sungah nong om ciang nong itna Amen. Na nopna nong tung ciang lungtui suaksak hi. Na sungah nong om ciang, nong itna na tel sei ciang, nang omna munah Siangtho pen munah, siangtho pen munah, kiniamkhia ding nang kong zuak hi. Lungpina mah nuam pen tawh, oh, na khut, na khut tawh kei nong dawn ciang, na nopna nong tuam ciang lungtui suaksak hi. Na ang sungah nong om ciang, nong itna kitel sei ciang, nang omna munah kei lungtui suaksak hi. Amen, amen. A siangtho pen munah kiniamkhia ding nang kong zuak hi. Lungpina mah nuam pen tawh, oh, tua lungpina Topa khut beng a piak pahtawi lawm siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. A nisim naisim in ompih den Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Amen. David khut beng ziahziah ni le. Oh, zingsang simin nong hehpihna hong pong to hi. Hey! Hong pong to hi. Oh, zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi. Amen. Thak tawntung. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong pong lam ka et to le, van tumpi ka mu a, mualdawn meilum kaite, van mong bang ka mu a, ahi hang ka mu nai lo, keng zo lo in tam a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Hih leitung bangmah lo, hih leitung bangmah lo, tungah na kaisak hi, sun in ni zan in kha. Jesu, nang min a lian. Phat ding kilawm, biak ding kilawm na hi. Vangliatna le ukzawhnate tangtaw nang ahi. Phat ding kilawm, phattak Pathian na hi. O Jesu, na min a liansak ung. Amen. O Jesu, na min hong thawnsak ung. Kumpipa kumpi na hi. Nang hong pia ung, na mai kun ung. Nang in ahi, na itna sa, na itna sa, na itna lian, a hoih Pathian na hi. A tawntung O Jesu, na min hong piangsak ung. O Jesu, na min hong thawnsak ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. O Jesu, na min lian hi. Ka kilawmna, ka siangthona, na sisan pha, ka siangtatna, ka mawhmaina na hi. Amen. Nang hong zuan ung, na khe tungah zahtakna sang pen tawh nang hong pia hi, na min ngai hong. Oh, khutte lamto zihziah ni. Jesu, na min, na min hong pia, Topa. Na min hong thawnsak ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. O Jesu, na min lian hi. Ka kilawmna, ka kilawmna, ka siangthona, na sisan pha. Oh, ka siangtatna, ka mawhmaina, hong zuan Topa. Na khe tungah zahtakna sang pen tawh nang hong pia hi, na min ngai hong. Oh, Jesu, na min hong piangsak ung. Oh, Jesu, na min hong thawnsak. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Oh, Jesu, na min lian hi. Na thilbawlsia lamdang hi. Na pilna sui vual hi lo. Na thupina a phuang ung. Na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Na thilbawlsia, na thilbawlsia lamdang hi. Na pilna sui vual hi lo. Na thupina a phuang ung. Na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Na thilbawlsia, na thilbawlsia lamdang hi. Na pilna sui Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phatpih. Oh, kilawm, kilawm Jesu, na min lian hi, oh Jesu. Oh Jesu, na min hong liansak un. Oh Jesu, na min hong tawisang un. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phatpih kilawm. Oh Jesu, na min lian hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm siasia ni. Hai le ute naute, tuni-in ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia in ah, lungdam koh biakpiakna lui thei dinga nuntakna hu hong kawm i Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah khatvei Topa tungah i lungdamna lungngai kik ding hi hang. Na innkuan sung kum thak hih lai munah giakin i thungetnate tuni-in Topa in nang bangtan hong musak in ah, na thungetna bangzah Topa in hong dawng hiam cih na ngaihsut kawmin, Topa hong ompihna, Topa hoihnate lungngai khawm ni. Tuni-in nang na damna, innkuan in cidamin nong kikhop theihna, na nasepnate ah Topa in cidamna hong piakna, sangkahnate ah Topa in gualzawhna ngahsak in, inn lum lo lum nisimin ah paikhia in, nisimin ah inn na tun kik theihna, tuni-in i Topa hang ahih manin Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Tuni-in ah lungdam ko ding sim loh eite in Topa tungah i piak theih, i ken theih dang om lo a, Topa tungah i kammal ngiat tawh lungdam kohna i neih kawmin, mundang gamdang a omte, susi zialte zong, sangkah sang naupangte ahi zongin, galkap lutte ahi zongin, citizen green card a ngah nai lote ahi zongin, Topa tungah thumin thu ngen khawm lai ding hi hang. Topa in dam lote, Topa in damna hong piaksak nang, pawlpi mi sungah Topa in mimal kim nasep a nei nai lote nasep hong pia in, khasum khatna, za khatnate hong pia a, Topa in America leitang thupha hong pia in, nong kumpite thupha hong piaksak a, Israel gam in thupha ngah in, leitungah daihna hong om ngiat nang le, tulaitakhin khualzin gamvak ahi Sia Billy Kamte innkuan ahi zong, Isaac Mangpite innkuan ahi zongin, Khaitawng ahi zongin Topa in a omna munah cidamna hong piaksak nang le, mundang gamdang a omte khempeuh Topa kiangah thu ngen khawmin, i lungdamna tek Topa kiangah pulak in ah, i Topa tungah lungsim kikhat in ah, i vekpi in ah Topa tungah thu ngen khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa na tungah lungdam thu hong ko Topa. Aw Topa, nangmah in Topa, aw ka husanna khat bek uh zong Topa, kita hi leh Topa, ka hute uh a sang thei lote hi uh. Ka husanna um kawm Topa, na tungah lungdam thu hong ko Topa. Aw damna suahtakna hong pia in. Aw Topa, nangmah in Topa, nangmah Kha Siangtho hangin ah, kha sawm a gualzawhpih a, kha sawm le kha khatna Topa, kum bei tangkahna ciang Topa, aw a kisam laite ah zong Topa, hong tonpih nong makaihnate mu lai ding ka hih man Topa, na tungah lungdam thu hong ko Topa. Aw nangmah liansak in Topa, aw vanglian Pasian, hoihna khempeuh nangmah hong pia, hoihna khempeuh nangmah tang kik ta in, hong damsak, hong suaktasak, hong hatsak, hong gualzawhsak, hong nasepnate thupha pia Topa, na tungah lungdam thu hong ko hi Topa. Aw dam lote Topa, Pi Nem Zau ahi zongin Topa damna hong piaksak in. Noi Lim Ma damna hong piaksak in Topa. Aw Noi Na hong tuamsak in Topa, nangmah thupha hong piaksak in. Aw Topa, dam lote tungah Topa, nangmah damna hong ngahsak in. Aw Sia Pum Topa, nangmah dam siangthona thupha hong piaksak in Topa. Aw dam lote tungah nangmah hatna thak hong guan in, hong kikhawm thei lo mimal kim tungah nangmah kiang pan nangmah damna suahtakna hong ngahsak in. Aw Taipute Topa, Thawnpite, Muanpite Topa, nangmah in a galkap omna uh ah nangmah thupha hong piaksak in. Pi Khai galkap nasepna ah Topa thupha hong piaksak in Topa. Aw mundang gamdang a omte Topa, nangmah na tan hong tonpih in Topa. Aw sepna bawlna uh ah, social sialna uh ah, aw Topa nangmah tonpih in la. Aw Topa nangmah tonpih in la, nangmah angvanna, nangmah makaihna, nangmah makaihna in Topa. Na paite thupha hong piaksak in. Aw green card a ngah nai lo, citizen a ngah nai lote thupha hong piaksak in. Inn nei thei nai lote, inn nei thei hi a Topa, inn nih a neite Topa nangmah thupha hong piaksak in Topa. Topa nangmah pahtawi Topa, dam lote damna hong piaksak in. Hat lote hatna hong honsak in Topa. Aw cidamna ludamna hong piaksak in. Thahatna thahatnate ngahsak in Topa. Na vangliatna na minthanna tawh nong kuang. Sangkah sang naupangte tungah pilna cimna thupha hong piak in Topa. Kong piaksa thupha te hang. ka cidam uh, sim zo lo tam zo e. Ka tuak thute tel zo lo in, khitui ka nul ze a. Na genate sia om ngei kei, lungdamna ding hi ve hi. Ka lungdam, Topa kei na hih manin. Amen. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpihna. Amen, amen. Ka lungdam, Topa sa phate hang. Lungdam ko biakpiak, na nang kong pia, Topa. Lungsimna le na lesanna, lungsimna le na lesanna. Oh, amen. Ka lungdam un, ka cidam un, sim zo tam zo e. Ka tuak thute tel zo lo in, khitui ka nul ze a. Na genate, amen. Ka lungdam, Topa, oh, ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih manin. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiak, na nang kong pia, Topa. Topa Pasian, lungdam ngiat ung Topa. Kum khat hong gualzawhpih in 2025 hong galkahpih ding hi ta in, Topa nangmah in hih ciang hong tonpih a, cidamna ludamna nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, sangkahna ah buaina om lo hi lo, inn lum lo lumte hong tungsakin sangkahnate gualzawhna nong pia. O pahtawina le minphatnate Topa tanote tungah nong ngahsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. CDN te Topa thu kong ngen uh a, o pawlpi mi sung panin tampi takin CDN ngah uh ahih manin Topa lungdam thu kong ko uh hi. O green card te Topa thu kong ngen uh a, green card te nong ngahsak manin lungdam thu kong ko uh hi. A ngah nai lo, CDN a ngah nai lo, green card a ngah nai lote Topa nangman tavuan hong laksak ngiat ta in. Amen. O Topa Pasian, nasepnate ah zakhannate kong ngen uh a, khasum khannate kong ngen uh a, Topa nangman hong dawngin mimal nuntakna sungah khasumte khangin, o Topa naithate khangin, Topa panmunte a khang pawlpi mite sungah Topa nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tunin Topa nangma tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. O Topa Pasian, innkuan cidamin, pawlpi cidamin, tuni tan ciang sihna hanmual o hong liamsak loin Topa, mimal kim nangmah phat thei, lungdam hong ko thei lai ka hih manun na min kong pahtawi uh hi. O Topa, lungdam ngiat ung. Nangmah nong tonpihna, nong angvanna, nong cinna, nong kepna, nong liahna, nong dalnate hangin lungdam thu ko in leh, Topa Pasian, tuni-in ah hong kihawm thei lo mundang gamdangah a omte ahi zongin, o damlote ahi zongin, Susi nasepna hang, nasepna hangin mundang gamdangah a om khempeuhte Topa, nangman lawhcinna, daupaina, cidamna, ludamna Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Ka hun le vai khempeuh uh Topa nangman hong makaih a nong kithuahpih lai ding utin, Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap hong kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah thukik ni leh. Hai le nguai, na kim na kiangah khat le nih na hopih inla, Happy Thanksgiving Day na ci dih vo le nguai, en ama in ah ci khawm dih ni. Halleluiah. Tuni i pawlpi i lungdam koh ni hi. I lungdam koh ding tampi om ding a, ahi zongin ah i lungdamna Pasian kiangah lungdam koh ni ahih manin ah, Topa in ah thupha hong pia in ah, a sem a bawl, an huan meh huan, mehtui huante a kipan mimal kim Topa in ah cidamna ludamna hong pia in ah, lungdamna an a nekhawm ding i hih manin Topa in, Topa sungah a thak a i nosuahna, i lungdamna Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Hai le nguai, Topa in thupha hong pia in ah, tuni in ah a dang tampi i pai ma in ah, Mungkhek le Ngaihpite sung panin a piang tano nau apna nei nuam hi hang. Nau a dik lai in ah ap vat ni in ah. In ah amau innkuan zong pai hen la, siate zong pai hen la, a min pen Nathan Lian Muan Khai mate. Nathan hi in ah, nasia mahmah hi mate. Hi in ah Topa'n thupha hong piaksak in ah, Mungkhek pen Topa'n thupha hong piaksak in. I thungetnate Topa'n hong dawng in ah, tuni in ah nau ap theihna hun manpha khat ngah in ah, Mungkhek a tangval lai i sasak leh tun innkuan kibehlap in suan le pal Topa'n hong pia hi ta hi. Hia lai-ah tangvalte, Liantawngte pawl pen a nunuih hanga Mungkhek in a zo hi ta hi. Bangbang hi leh. Topa in ah i thungetna pen mopawi nasia taka kumcin mang neisak lang cih vision i pulak pen Topa'n khangnote kingaih ngaungauna thupha hong pia ngiat ta hen. Topa'n thupha hong pia hen la, kihit kingai in ah mopawi a bawl zo ngiat in kumcin man ah khat peuhmah thu i nget hi in ah, tukum pen tam het lo i hih manin ah, thu a ngen ngiat hi hang. Tua ahih manin khangno teng Topa'n thupha hong pia hen la, a kihit a kingaisa teng Topa'n thupha hong pia in ah, i pawlpi sungah suan le khak, suan le pal a nei nai lo nu le pate sungah zong Topa'n khaici gah, suan le pal gah tuni a kipan lungdam kohna in hong gah suahsak in amaute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hai le nguai Topa'n thupha hong pia in ah, Mungkhekte, Ngaihpite Topa'n thupha hong piaksak in ah, nidang in ah i Mikang pawlpite ah, nau i suah i tuntung lam a, nau i suah sim a, amau in ah, baby shower hong bawlsak zel in. Pasian in hong behlap in ah, kum khat ah nih le thum hong hi in. Tuate a mai kum, a kum kik ciang a mi 15 bang hong hih ciang a amau hong bawlsak zo nawn lo e maw. In ah, Topa in ah thupha hong pia, tuni in ah Topa hoihna hang in ah, Mungkhekte nupa in ah Topa piak suan le pal, Nathan Topa mai ap theihna hunpha hong ngahsak biak Topa'n minthanna ngah ngiat ta hen. Topa kiangah thu ngen ding hi hang, suan le pal Topa'n hong piak tak ciangin ah i kep i khoi ding, i vak ding hi a, bek tham lo in ah Topa tungah lungdam ko khial lo ding hi hang. Suan le pal a nei, nau a nei khempeuh zong cidam takin suak kim lo a, nau a suak khempeuh zong khut kim khe kim in ah suak kim lo tampite lakah Topa in ah khut kim khe kim pumpi cing a naumel hong musak Topa'n minthanna ngah ngiat ta hen. Lungdam ko khial lo ding hi hang. I vekpi in ah thu ngen ding hi hang. Nathan Lian Muan Khai nuntakna Topa'n thupha hong piaksak in ah, a hawh a ciahna a paina munah nu le pa lungdamsak a suah ngiat nang in ah Topa khut sungah i vekpi in ah thu ngen in ah, Topa kiangah i vekpi in ah apna nei khawm ni, thu ngen ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah, aw, pawlpi khannate sung panin nangma i piak go Topa Mungkhek le Ngaihpite tungah hong tung a, aw Topa Pasian, nangmah in amaute thupha nong piaksakna hangin ah zato pan cidam takin tuakin, aw Topa, tuni-in Nathan Lian Muan Khai nuntakna na khut sungah hong ap thei ka hih manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, a min a kipulak tak ciangin, aw Topa, min hoih min pha hi ngiat henla, mite in mang a mat ciangin Topa, aw Topa, mang hoih mang pha in kai ngiat ta hen. Aw, a min in nangma thupina pulak ngiat henla, aw, a min a kilawh ciangin mite lungdamna le kipahna le nangma ompihna a muhna uh hong suaksak ta in. Aw Topa Pasian, Mungkhek mahmah Topa thupha hong piaksak in. Pa hihna hangin Topa, pa tavuan a la zo ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Pa dinmun nangman tonpih in, lamlakin, aw pa hoih, aw pasal hoih hong hisak in, a sepna bawlna ah khutmul khemul in siam inla, aw Topa, tate makaihzawhna, zite makaihzawhna thupha na tapa hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, Ngaihpi mahmah Topa, nangman thupha hong piaksak in Topa, nangma tonpihna hong ngahsak in, a nuntakna, a lungsim, a pumpi, zi hoih le nu hoih hong hisak inla, aw Topa Pasian, innkuan nuam a lam na tanu hong hisak ta in. Topa, nausuahna hanga gimna tawlna siluangte le, aw, gimna tawlna, natna satna thabeite khempeuh Topa, thathak tawh Topa hong tuamsak ngiat ta in. Aw Topa, Nathan i nuntakna mahmah Jesu min tawh thupha ngah ngiat henla, ihmut cimin nong piaksa huihte kham ngiat ta hen. A sihuihte man ngiat henla, a nguh le tangte khang ngiat henla, a pumpi taksa, aw, khangin Topa, a lungsim ngaihsutnate picingin hong khangkhia ngiat ta hen. A neu tung mahin nangmah Jesu gumpa honpa in hong sang henla, nu le pa lungdamna, nu le pa kipahna, pawlpi lungdamna, pawlpi suahtakna suak ngiat ta hen. A min Nathan Lian Muan Khai ci-in ka phuah mah bangun, a min Topa thupha hong piaksak inla, nangma tuuno laibu sungah tuni a kipan Topa, aw, pawlpi sungah a min a kigelh mah bangin, nangma vantung tuuno laibupi sungah zong, aw, a min a kigelh ngiat na tapa hi ngiat ta hen. Thupha hong piaksak inla, nu le pate tungah pattah siamna nong piaksak nang le a nuntakna, a khuasakna, nu le pa tawh khangkhia in ah Topa nangma hoihna mu a, innkuan nuam thupha nong piak nang le amaute thupha hong pia in nangman hong makaihsak a, nangma lamlahna le nangma thupha ngah innkuante nong suahsak nang le tuni in nong piak tano Nathan nuntakna lungsim pumpite nangma khut sungah apin, sihna pan tankhia kawm a Jesu min tawh thu ngen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Pulak nop kam khat kam nih om hia, mungkhek ahi zong, ngaihpi ahi zong. Ngaihpi a pulak nop om hia? Om lo maw. Lungdam hang ei. Topa in ah thupha hong pia in ah, suan le pal thupha Topa in hong pia ahih manin ah lungdam. Tu laitakin ah pawlpi sungah, Topa in thupha hong pia in ah sunglam naupai a zong kibehlap ahih manin nakpi takin ah lungdam. Tu laitakin ah, naupai nga om hi hang, halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nute cidamna Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. Hai le nguai, kum 10 phial i thunget hi in ah, Pa Pau 10 kikhawm zo hia? Na sem maw? In bang bang hileh huai nuam e om hia? An huan lai maw? Pa Pau 10 in ah thunget Topa in hong dawng in ah, khatvei ni in ah green card ngah i lungdam ko in Topa tungah khut beng ziahziah ni eng uai. I thungetnate Topa in hong dawng in ah, mite in ah kum khat sungin green card a ngah ziauziau hang, amau innkuan in kum 10 phial ngak a, zani vei khat ni a ngah pan, tuni in ah green card i ngahna, citizen i ngahnate lungdam ko huai zia. Pa Pau 10 thupha hong piaksak henla, amaute innkuan sungah citizen thupha zong maikum sungah a ngah a sanna Topa in hong suaksak ta hen. Hai le nguai, nakpi takin ah lungdam. Tuni in ah Topa in thupha hong pia in, i biakinn sungah i om laitakin tuni Thanksgiving Day ci-in ah ei pawlpi Thanksgiving Day ahih manin ah, an hong huansak, meh hong bawlsakte, tua tak ciangin ah hih lai-ah paak hong suansakte, worship team te ahi zong, media te ahi zong, song te ahi zongin ah khatvei lungdam koh ni ahih mah bangin ah, i vekpi in ah pawlpi upa makai khempeuh tungah zong i lungdamna ni khutte sanglapin beng ziahziah dih ni le, halleluiah. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Makaite na makaihna uah Topa in thupha hong pia henla, an huante, an huan siamna khut le bante in thupha ngah henla, paak hong bawlsak a, music hong tumsak a, awte tawh Topa min hong phatsak a, tanu a tapa mimal kim i biak Topa sungah a lungdam ngiat dingin i Topa in lungdam kipahna thupha a thakin ah hong piaksak ta hen. Khai le nguai, ka omna mun man hi, i vekpi in ah ci khawm ni ei. Thum vei, khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Thum vei hong khawm lai ni ei. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Thum vei hong khawm ni, khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka mailam limci hi. Thum vei hong khawm lai ni, khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Khut beng in ah Topa tungah lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Thum vei hong khawm ni, khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Topa in thupha hong pia. Tuni-in i muak Topa, i pawlpi le i innkuan le i mimal sungah hong teektang ngiatin thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam koh ni ahi mah bangin ah, a din ciangin ah nasem a, a ciahkha i om leh zong, makaite kiangah nang na genin ah an na na tun hamtangin ah na ciah ding hi uh teh cih tua hih lai mun panin ah zong a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Hai le nguai, nungin ah upa meeting ka bawlna sung uah i pawlpi sungah makai a sem thei ding vive hi hang. I vekpi in a sem thei vive i hi a, ahi zongin ah a tangzang khangluite in ah simbeng zong kimci ciat tangzang kiguan a cih mah bangin ah, a tawlnga ding zong om mah bangin hong sem thak ding zong om in ah, OB meeting panin ah, nu le pate pawlkhat, maikum a tawlngate tangin ah, tukum panin ah, maikum panin ah pan hong la in ah, tha hong san dingin ah muanna lianpi tawh panmun pawlkhat hong seh hi ung. Tute sungah Lai Siangtho Kolose a lian 3, a neu 23, 24na sungah, mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uhah Khrih Topa na a sem na hi uh hi. Tuni-in ah Pasian muhna ah panmun a neu a lian om lo a, ahi zongin hih leitung vaihawmna, kithu vaihawmna ahih leh a lian zaw deuh, tavuan a la zaw deuh, vai a pua zaw deuh, tavuan a kisuan zaw deuh om hi hang. Ahi zongin Pasian muhna ah ahih leh a vekpi in Pasian muhna ah ama nasem vive in i Topa in hong mu ahih manin ah, hong kiseh siate upate in ah muanna lianpi tawh hong kisehte, siate mah tawh a semkhawm ding hi a, upa tua sem laite, makai tua sem laite mah tawh a semkhawm ding i hih manin ah, a kuamah ciat in ah, nial khuan om lo, nong nial uh leh Topa nasep a nial na hih manun ah, nang tungah Topa hong lungkim lo kha ding ahih manin, Topa mai i etna tawh tuni-in ah panmun i kisehnate Topa min tawh Topa nasem khat in a kipia ing kai ve maw ci-in ah nong san nang un ah Topa min tawh hong thum nuam ing. Efesa lian 4, a neu 11, 12na sungah, amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasep a sem ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi kem nasep a sem ding le pawlkhatte laihilh nasep a sem dingin a hong seh hi. Hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsakin Khrih adingin na semin Khrih pumpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Khrih adingin na semin Khazih le pawlpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Khrih adingin na semin Khazih le makaihna a khansak theih nading deihna ahi hi. Tuni-in ah Pasian in hong piak zia talent zong kibang kim lo ding hi hang. Ahi zongin pawlkhatte sawltak nasep i cih ciangin upa makai panmun nasep hi ding a, pawlkhatte kamsang nasep a cih ciangin kamsang in thu i nget zawh kei leh kam kisang zo lo ahih manin ah, thu ngen a Topa aw nem a za kamsang nasep a sem ding zong pawlkhat om ding hi hang. Pawlkhatte lungdamna thu tangko in ah a vak kawikawi nasep a sem ding pawlkhat om hang a, pawlkhatte pawlpi sungah pawlpi na semin, pawlpi sia semin, pawlpi adingin kipiakhiatna a semte le laihilh nasep, Sunday school a kipan laihilh Lai Siangtho sangte a sem ding Topa in a tuamtek hong koih hi. Tua dinmun ah tuni-in ah nang ki-elkha na hih manin tua Topa deihna a mang zo dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hai le nguai, tuni-in ah Topa in 2026 pawlpi sungah panmun a tawlngate tang dingin ah kong teel uh om ahih manin a bantakin kong sim ding a, Pasian na zahtakna un nong din nading un ah i Topa min tawh hong zawn nuam ing. Pawlpi upa panin ah hong sim ning. Khatna ah Pa Lang Sian Mung Zahlang, khut hong betsak vo. Hong ding o, hehpih takin ah Pa Lang Sian Mung Zahlang. Hong ding o, ding o, ding vo, thungetna khat nei pah nuam hang ei maw. Pa Thang Lian Hau. Pa Thang Lian Hau. Pa Dal Suan Mang. Pa Dal Suan Mang. Tua tak ciangin ah Pa Lang Pian Dal. Hong ding vo, ding vo, Pa Lang Sian Mung, Pa Thang Lian Hau, Pa Dal Suan Mang, Pa Thang Lian, sorry, Dal Suan Mang, Pa Lang Pian Dal. Tua tak ciangin ah mission mi guk hi in ah, tua sungah hong sim ning, na omna tek uh pan hong ding un, Topa na zahtakna uh tawh. Pa Kap Sian Thang, Thang Tawng. Pa Lang Do Mang, Pa Mang maw. Pa Kam Suan Thang, Thang Khek. Pa Pum Khan Khual, Pa Khual. Pa Lang Khen Cin, Lang Khen. Pa Gin Sian Siam, Siampi. Tua teng nong din nang un ah Topa min tawh hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah, numei makai ah, numeite bang hi leh nasep tam in ah a kize ding vive kitangsam in. Bek tham lo in ah kong et uh ciangin ah, kikhopna ah zong a hanciam vive hi in ah, teelhak cihtakin teelhak in ah, numei panmun len a luite zong koih dingin ah zong ka ngaihsutna uh om ahi zongin ah, bangbang hi leh ci-in ah, mi thum mah hong koih ung in ah Topa min tawh hong sim nuam ing. Khatna ah Nu Vum Ngaih Cin, khutbetna hong piaksak vo. Cin, Cin Lek. Tua tak ciangin ah Nu Hau Lun Cing, Cingpi. Tua tak ciangin ah Nu Cing Deih Dim, Dim Lek. Tua teng hehpih takin ah hong ding vo le, Topa i zahtakna tawh. Tua tak ciangin ah khangno sungah a khawl lai dingte tang, a tawlnga dingte tangin ah, khatna ah Pa Ngin Khat Khai, Ti Khaipi, hong seh ung ei maw. Tua tak ciangin ah Tang Thang Khan Len, Tang Thang Khan Len. Pa Boih maw. Tua tak ciangin ah Lia Cing Sian Hawm Kim, Hawm Nu. Tua tak ciangin ah Lia Cing Sian San, San Nu. Tua teng hehpih takin ah hong ding vo nguai. Hong ding vo, ding vo. Khangnote, Hawm Nu, Pa Boih, San Nu, Ti Khaipi. Hih teng tuni-in ah muanna lianpi tawh hong seh ung. Tuni-in ah pawlpi le siate le OB-te in ah, limtakin ngaihsun mah in ah kong seh uh ahih manin ah, sep lai hong om lo hi. Siate tawh kithuah ding hi hang, upate tawh kithuah khawm ding hi hang, a semsate tawh kinungzuih khawm ding hi hang. Topa na i sepna ah thu ngen peuh leng Topa in hong tonpih ding a, i pilna in a cit loh hangin, i siamna in a cit loh hangin, Topa in ama pilna hong guan ding a, hong cingsak ding hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin mite nasem bangin kingaihsun lo in ah, pawlpi, Khazih pumpi, Khazih pumpi a khanthaksak theih nadingin ah deihna ahih manin ah, tuni-in ah no teng i Topa in hong zang ta hen. Ken thungetna hong nei ning. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa nong itna tawh makai panmunte tawlnga zelin, a thak lut zelin, pawlpi ngeina om bangin Topa kalsuanin kizasak hi ung. Topa tuni-in ah makai, tuni-in na mainuai-ah hong ding upa makaite, mission makaite, numei makai, khangno makaite sungah cing lo hing, tak lo hing, ka pilna in hong cin lo hi, ci-in a lungsim uh a neu kha zong om kha ding hi. Pa Pasian, tuni a kipanin nangmah muanna tawh, Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi, ci-in Paulu in a pulak mah bangin, ka siamna tung uah nasem hi lo zaw in, nangmah vangliatna tawh na a sem ding na tanu na tapate nuntakna na khut sungah kong ap hi. Topa, thupha hong piaksak inla, maikum panin upa a sem, makai a semsate tawh kithuahin Topa kalsuan ung ahih manun, a haksatna mun, a lunglenna mun, a gimthuakna munte uah nangman tonpih inla, pawlpi le Khazih pawlpi a lampha Topa na lawptakah a semte nong suahsak nang leh, amaute ngaihsutna tungah thupha hong pia-in, geelna hoih, ngaihsutna hoih le kipiakkhiat zawhnate hong ngahsak a, cidamna, ludamna hong piaksakin, Topa nangma nong piak pawlpi sungah mapangin, numeite hong makaih in, khangnote hong makaih in, mission-te hong makaih in, pawlpite hong makaih, na tanu na tapa makai hoih, makai picing, nangma minthanna a kilangsak, pawlpi a khangliansak makaite suak ing in. Suan dang muan dang nei lo, sihna pan tankhia Topa Jesu min tawh na khut sungah hong ap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Khatvei lungdamna tawh khut beng ziazia lai ni ei le. Halleluiah. Hai le tu-in ah, Topan thupha hong pia in ah ka pulak nop khat ah, kum hong cing ding hita ahih manin ah, numei makaite ahi zong, khangno makaite ahi zong, mission ahi zongin ah, kumcin 21 ni ciangin ah, pawlpi kumcin report nei ding ih manin ah, annual meeting nei ding ih manin tua ah i saziante a kicing lo ahi zongin, tua tak ciangin ah sum le paite, bangzah in sam a, bangzah nei i hi a cihte ahi zongin ah kician takin ah nong etkholhsak nang un ah hih lai mun panin ah zong hong thum nuam ing. Upna kamciam LED vai ahi zongin, tua tak ciangin ah i mission vaite ahi zongin ah vai tawtuamte, i kamciamte zong i pia khin mah hiam ci-in ah, sumkemte tungah i pulak nangin ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin nung nipi in ah, sianangnote hong pai in ah, i piak zawh bang tuni-in hong pua un kong ci hi in ah, inn mai-ah TV nuai-ah box khat le, a nuai-ah antang pawlkhat kikoih in ah tua sungah na lungsim ah a suak bang, khaici na tuh nop bang, tu-in ah zong kituh thei lai, kipiakhia thei lai hi cih tua teng hong pulak ning. Tu-in ah a kitangsam om le den ciang hong ding kik ning in. Tu-in ah i pawlpi church choir khutbetna tawh samkhawm ni ei le, pawlpi church choir samkhawm ni ei. Hello, hello. Choir pen maikal Thanksgiving i vekpi a family hun nuam zang khawm nuam tek dih teh ci-in ah, denin siate khat le nih ahi zong makaite, khangno makaite maw, om thei pak teng tawh ka kikup vat uh leh Tuesday nitak maw, Thursday ni i sin tak in ah Tuesday nitak sin leng cih a hun pen a kibang mah hi ding cih tua maw, kitheisak hang ei, nu le pate in theihpih vo maw, lungdam. Tuni kids worship om lo hi cih tua kitheisak masa hang ei. Naupangte khong a pusuah ziahziah mai na maw. Tua hi na nu le pate na, i tatek mah tutpih ding hang a, a gam lum loh nangin ah nu le pa in ah zong hanciam ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. Shalom. Shalom. I vek a ci nai kei veng aw. Thanksgiving Day ni i zat ni penpen ah bang lungdam lo ding hi a. Halleluiah. Shalom. Ei, shalom, daihna thupha tung ta hen aw. Halleluiah. Lungdam mahmah hang ei. Welcome speech hong gensak siapa le panmun thakte, panmun tek hong pulak siapa ahi zong tuni in ah choir hong makaihsak, music tumte a sa khempeuh le tu ciangciang hong tonpih Kha Siangtho tungah lungdam i kohna le amaute khempeuh tungah lungdam i lahna in ah khatvei khutbetna tawh amaute pahtawina pia ni. Halleluiah. Tu ciangciang hong nusia lo hong tonpih i Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Tuni la lungdam koh nipi a zat mah bangin ah Late 136, Late 136 hong sim ning ei, 1 pan 3na. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Lungdamna pen pasiante Pasian tungah ko unla, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Lungdamna pen topate Topa tungah ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Halleluiah. I simkhiat kammal Topa in ah a za ngai khempeuh adingin ah nuntakna thak, thangahna thak hong suaksak ngiat ta hen. Topa hoih i sa hia le? Halleluiah. Kum 2025 tu ciang a sawt lo in ah lungdam bawl kha, sweet December, December kha i nawk nang i maingat kal khat vai bek om lai. Tua sungah tu ciangciang Topa hong tonpihna i mu hia? Topa hong tonpihna mu lo hia leh? Topa itna kip tawntung ahih manin tuni in ah Topa tungah lungdam kohna nei ziahziah ding hi hang ei. Halleluiah. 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 Na kam tawh na pulakna Topa in za nuam hi. Amen. Na nasatna tua kha mah hang, ahi zongin Topa in ah hong damsak a, tuni in ah hih lai mun santakah eite hong kha hi. Nang i hat man, nang i mawtaw hawl theih man, nang i pai theih manin ah a pai hi lecin hih tak na tung kei ding a, nang hong makaih khat om a, tua hong makaihna Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai mun santakah lungdam kohna nipi ci-in i zat mah bangin ah, a lungdamna a ko nuam, lungdam kohna, Topa kon kuan sungah hoih si e mate, Topa kei a ding hoih si e ci-in ah lungdam a ko nuam peuhpeuh tuni in ah hong sam ding ei. Hun pen homthaw lo ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh a paipih ding pen launa om lo ahih manin ah hun pen zat cihta zang ding hi hang ei. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa hoihsa i hih manin ah phatna biakpiakna pia Topa i biakbuk siangtho sungah i om lai santakin ah tuni in ah ute naute, na nuntakna sungah, ka nuntakna sungah tu ciangciang Topa hong tonpihna lamdang mah si e mate. Ahih kei leh tu ciangciang Topa hong kepna lian mah si e mate ci-in ah lungdam a ko nuam i om a leh tuni in ah a mai-ah hong pai un. Halleluiah. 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 Lungdam pen kohtak hi ute naute. Lungdam ing ei na cih leh nang bekin a thei hi ci-in ah tuni in ah na lungdamna Pasian mai le mite mai-ah na pulak tak ciangin ah nang bek lungdam lo ci-in ah Pasian zong lungdam a, hong zakpihte zong hong lungdampih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian hoihna a pulak nuam khempeuh, testimony a nei nuamte hong kahto vo, hong sam ni ngei, hong kahto ziahziah vo, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Tuni a hun hong homthaw lo ding hi hang ei. Hong paito ziahziah, hong kigual ziahziah, pulpit i dim zongin a phamawh lo hi. Halleluiah. Lungdam kohna ni a i neih ahih manin ah tuni in ah hong paito ziahziah un, hong kahto ziahziah un. Topa hoihna gen ziahziah ding hi hang cih tua hong sam ni ngei. Halleluiah. Halleluiah. I no lai-a Pute Khikhe aw, sinai kei dih aw, mai kum ciang Khuado pawi en lai dih aw cih banga dam lo a zato papai a maw taw, a damte zong sisei, Topan tu ciang hinkhua hi mai, Topa min sang tawntung ta hen. Topa tungah lungdam ko ing ei, haksatna om lo hi lo, haksatnate Topan zawhpih, Topa min sang tawntung ta hen. Ka lungdamna tua teng a pulak sei pak hi ing ei, soi neunau leng kei ka lungam pian ahi ciang, ang khial zia leng kei ciang tua teng soi ing ei. I Topa tung lungdam ing ei, thu ngetpih hong kem hong khoina Pasian tate tungah lungdam ko ing ei. Amen. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, Topa tungah i thungetnate Topan dawng in ah, pawlpi mite Topa nangman zute zate duh lohna hong pia o, cidamna hong pia o, lungdam bawl kumsakte cidamtakin hong dawnsak o ci-in ah i thungetnate tuni in ah Thanksgiving ah lungdam ko sei ing in ah, pawlpi mite a no a lian maw taw cidamtakin siate in misi ngui het lo ahih manin ah maw, i thungetnate Pasian tung le mipite tungah lungdam ko ing ei. Tampi sei leng tampi khial sei, tua dang sei mai tong ei, lungdam ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei. Kei pen a kawmkal ah zong ding nuam zelin a yang ding ngei lo in ah, kha khat ka dinte yang Thanksgiving ni pen ka din tawntungna a masa in ah, 15 kum a deihtaka ka nat cianga Thanksgiving ka man pen nap lei lo a a kimang ahih tak cianga, siapa in ah, siapa dam lai, Sia Kam Mang dam lai ahih cianga, Nu Dim nang pai o cing hong sap cihtaka hong sam in ah, ken ka tetti kha ning banah, aman lungdam ei na ci ing bek zong thupi hi hong cih cianga, ka din toh pen amah Pasian hong kepna ka lungdamna le siapa ka phawkna tawh Thanksgiving i bawl ni siala ka din ahih mana, a ngeina ahi, a ngeina dana ka zat ahi bek dom lo in ah, Pasian in hih Thanksgiving a mang thei ing a, hong damsak lai ka ngaihsut ciang i biak Pasian hoih lei lawlawm ahih manin ah na maibuah hong ding hi ing cih thu hong pulak nuam masa ing. Lai Siangtho mun khat kong sim nop in ah, Mate lian 19:26 sungah, ahi zongin Jesu in amaute en in, mihingte hih zawh ding hi lo hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi, a ci hi. Halleluiah. Eite hih zawh le i nget zawh thu tawh zong hi lo nakpi in ah, a si ing an, a kim lai Pasian in hong khutlet, nong thungetpihna tek uh tawh Topan damna hong piakna tuni in lungdam koh theih hun pha hong pia Pasian, hih lai-ah Mangte i zat bek dom lo, i nuntakna sungah kei bek hi lo kuamah tekin pulak ing hi leng, a pulak ing a nei vive hi hang. A yang Pasian hong hehpihna lian lei lawlawm ahih cianga, zingsang ka thawh ka lungsim sungah ai um hiam cih leh, zan nitak zong keimah khomah ka ci, kei bang nuam zel lo. Tutak ciangah ka ngaihsutna sungah ai um hiam cih leh, aw Pasian hong kepna nasia si e, lamdang si e, zing ciangin ah kei lungdam koh ing, Pasian in hong deih hi maw cih pen ka lungtang sungah hong om ngiat ahih cianga, tuni pen din loh phamawh. Pasian i damna hong piak pen lamdang lei in ah, zingsang i thawhkheh bek zong a lamdang lei. Zani in ah ka vei ka taklam pen nat cihtak a na in, oi Topa, zaw hen ci le nang ing in ah a zaw ing, nang hi hen na cihte ahi hi a, dam hen na cih ciang a dam ahih manin, hih ka khut ka khe cidam a, ka muk ka kam pau sei a, na maitang maw ka din sei bek zong Pasian vangliatna hi. Halleluiah. I biak Pasian hoih cihtaka hoih mana na maitang bua hong ding thei, pau thei, ding thei, lam thei, diang thei ka hih manin, i biak Pasian hong bawlna na lamdang tuni in, na lamdang lianpi hi ci-in na maitang bua lungdam kohna le Pasian hong hehpihna thupha hong tangko hing cih, Topa hong hehpihna thupha hi cih na tua teng lungdam kohna hong nei hing. Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tungah ka lungdam ngiat maw, kei zong, Pasian in ah, ka pate hong tawh, ka sanggamte hong tawh mun khatah ka om loh hanga Pasian in ka omna vuah damna hong pia. Sangkahte zong, a pano ahi zonga, taipuai zonga, a sepnate vuah Pasian in damna hong pia ngiat in ah, lungdam ko ung sim loh, ken leibat nei ung cih Pasian i, ai a le, ka tunga hong piak hi ngiat e maw, ka innsung vuah, Pasian in tu pen kote innkuan inga hong koihsak hi ngiat cih Pasian tungah lungdam ko ngiat ing ei. Cidamna hong pia, Pasian in ah ka tate a vaksuah uh ciang cidam ah inn hong tunpih, lo ka kuan uh ciang Pasian in cidam ah hong tungsak. Topa Pasian in ah kum khat sung tawntung buaina a om lo hi lo, haksatna a om lo hi lo, lungkhamna a om lo hi lo. I lungkham hunah hong huh Pasian Kha Siangtho, i haksat hunah hong huh Pasian Kha Siangtho, lamet bei hunah lametna thak hong guan Pasian Kha Siangtho, tunin a min phat ngiat ing ei. Pahtawinate amah pia ngiat ing ei. Hoihnate amah pia ngiat ing ei. Hih theihnate amah pia ngiat ing ei. Topa tungah lungdam ngiat ing ei. A mite hong kem Kha Siangtho, a mite thupha hong pia, a mite lam hong lak, a mite hoihna tawh hong tuam, a mite dingna tawh hong tuam, a mite daihna tawh hong tuam, vangliatna tawh kidim Topa Kha Siangtho in minthanna, pahtawina, ukzawhnate tang ngiat hen aw. Halleluiah! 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 Oh, lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Kha Siangtho. Hariara, siriara, ma, ma, ma. Na mite hong kem. Na pawlpi hong kem. Hariara, siriara, ra. Hariara, siriara, ra. Halleluiah. Ka siate hong kem. Ka innkuan hong kem. Hariara, siriara, ra, ra. Kha Siangtho. Hariara, siriara, ra, ra, ra. Halleluiah. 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 Topa. Oh, lungdam ung ei. Hariara, siriara, ma, ma, ma. Amen. Halleluiah. Jesu min tawh hariara, siriara. Lungdam ung ei Topa, hariara si. Hariara si, Kha Siangtho Topa, na tungah lungdam ung ei Topa. Tuni na tungah lungdam hong ko ung ei, lungdam hong ko ung ei Kha Siangtho, lungdam hong ko ung ei. Hariara, siriara, nong sepsakte hangin lungdam ung ei. Nong sepsakte hangin lungdam ung ei, nong sepsakte hangin lungdam ung ei. Nong sepsakte hangin lungdam ung ei Topa, na tungah lungdam ung ei. Jesu min tawh thu ngen ung ei Topa. Minthanate Pasian i pia ngiat hi. Halleluiah. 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 Tuni kiging vet lo hi ta mah leng, ka lungdam lo mahmah ahih ciangah dingto mah ing ei. In, lungdam bawl khong ciang teti khan ding cia ka ngaihsut ngingei in a hiang. Lawp lua, ngak zo nawn lo mete. Halleluiah. In, tukum pen Topa hoihna, Topa itna, Topa hong kepna, a thak a tampi ka muhna le, nungkum lungdam bawl December kha ci ziau leng, December kha hun sungah la khat tungtawnah Topan ka nuntakna hong khel inah, tua Topa Jesu hong suah pen mipilte in lungdam takah a bia dinga pai cih teng tawh hi ziau lele maw? In, mipilte lungdam ah Topa Jesu hong suah pen lungdam, Topa Jesu hong pai pen lungdam, nuam mahmah a letsong manpha mahmah tampi tawh Jesu a bia dinga pai. Tua teng in ka lungsim khoih kha e. Aw, mipilte lungdam thei ahih leh bang hang kei leltak lungdam thei lo ding? Nidanga ka nuntakna sungah lungdam bawl khawng pen, inn lam khawng ahih leh bangah i khangno hun khawng tawh mete in a kilungdam ziau ci mai ni ei. Topa Jesu kei a ding taktak a hong pai hi, kei ngumkhia ding taktak a hong pai hi cih lungdamna taktak ka sungah om lo e. In, pawi bawl ding, nuamsa ding, lawmte tawh kikhawl ding cih ciang bek tawh lungdam bawl pen kingaihsun e maw. Ahi hang nungkum lungdam bawl pen ka lungsim sungah aw, kei in gumkhia pa, kei in tankhia pa an pai a, bang hang kei lungdam lo, tu ciang Khristian ka hih zawh kum tua tan bang hang Topa Jesu hong pai kei lungdam thei lo, lungdam bawl bang hang ken nuamsa lo ding cih a thak a Topa hoihna mu e. In tua in tua pan kipan ka nuntakna tu ciang dong ni khat khit ni khat nisimin Topa in a hoihna a kammal tawh in tuam den e maw. In a thak a kammal in zasak den. In tukum sung pen Topa hoihna tua vilvel in nisima Topa in a kammal thak in zasak den in tua pen tua mahmah nidang kum tampi sang tukum sung pen kei a dingin manpha zaw hi. In lungdam bawl pen hih December kha pen i vek a lungdam taka muak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nang le kei in gumkhia ding a mete, nang le kei leltak in gumkhia ding a in pai Jesu pen lungdam huai lua ei a ding maw. I lei theih hi lopi. Halleluiah. Amah en kisam lua in i sap hanga in pai hi lopi. Amah in ngit lua mahmah i cianga amah leitungah kumpi sem ding nuamsa dinga in pai hi lopi. Nang le kei a dinga haksatna khempeuh in thuaksak dinga, a sihna dong in thuak dinga mete, a nuntakna pia dinga in pai, tua in pai Jesu pen lungdam tak, nasia takin muak ding hi hang. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. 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 Pasian in a ting lote innkuan, Pasian mai deihtakah zong zo lote innkuan damna hong pia Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuilu tuitaw hong kikhensangsak Pasian, Pasian zing vaihawmna ken tel zo lo. Ka innkuan vuah, ka mun tek vuah damna hong pia pa Pasian ahih manin i Topa i minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing ei, kei tukum pen maw, ki-ommawhsak. Ka khe nangawn, hi ka khe me, ka khepi zom nangawn, a nguh kitan ken sei lo e. Ka suihkhak, ka inn nung pan ka suihkhak hi na. Tu zato nauten, Masevin zato paipih na. Dan mai nong zaisak leh na khe nguh a kitan hi ong ci. Nua Pasian hi khe nguh kitan pipi a suak lahsak pet lo Pasian nang kong neih khak mahmah Topa na minthang tawntung hen o cia. Topa min ka phat hi, Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Ka ommawh mana kei kisum susual, kisum susual. Ina om sei lo, i tate zong awi hi vet lo maw. Hi napi ina Topan damna hong pia ina, ommawh cih taka ka ommawh suak ve ming maw. Huana, biakinn huana paza tua ka sian mongkungte ka sat tan leuleu leh sikkhau khat hi tan hawng khat a hiam ngeungau khat a kifut ahi tam maw. Ka sat suk leh hi lai in sawina tu dong dam leh zo nawn lo na ngeungau lui e. Tu zong hong suak lahsak vet lo Pasian nei kha ka hih manin i Topa i minthanna tawh tang tawntung ta hen. Pasian tungah ka lungdamna tam cihtakin tam a, noteng i zakin le Pasian ma zaken a zong hong pulak kha ngei lo hi, i Topa a minthang tawntung ta hen. Tu ciang ka nute, ka sanggam, ka u, ka naute, damna hong piaksak i Pasian mah ahih manin ah, ka omna uh a tutuam tek ahih hangin ah, Topa mah in ka omna tek vuang kem a hong damsak Pasian nei kha ka hih uh manin Topa in ko innkuan phawk kha le, pawlpite tawh lungkituak taka ama maipha hong zongsak zel Pasian a min ka phat hi. Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing ei. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Kei zong kum sim Thanksgiving dawn simah teci ah nu dim cih danah ka din loh theih loh a ken a tuat ngiat maw? Bang hiam cih leh Topa nong kepna lian lua maw? A kuamah peuh gen ding hi leng i gen nop i puak khop tek om e maw? A hiang Topa in ah hih banga hun hoih hun nuam hong pia mate. I pawlpi sungah ahi zong i Kawlgam ahi zong hih teng ahi zong Topa in hong kep lungdam ngiat ing. Ka lungdam diakdiakna in ah haksatna om lo hi lo maw? Haksatna hong zosak ngiat Pasian in maw? Mihing muhna panin ah i a ngen i tam mahmah e. A hiang tua pan, tua bek tham lo Pasian in ah hih nu hih pa lungkia ngei lo ding maw? Manah na i maite hing mah ta se leh mainawt kum i cih mah bangah Topa i mai hong nawtsak ngiat maw? Tua mahmah lungdam ngiat ing. Tua ciangin ah Saite zong Topan maw hong kipansak thei banah Mumung zong nung thungetpihnate uh, Monday thungente ahi zong, Sani ni thungente ahi zong, pawlpi upate, siate a kuamah peuh maw? Mumung zong operation na pana hong hoih a hiang mai kha 18 ni a operation kik ding maw? Topan hong kepsak ngiat nading thungetna ah hong phawk kik, hong phawk lai un. Tua ciangin ah lungdam bawl, Thanksgiving hih banga lungdam, i lungdam theih mah bangin Sweet December te lungdam bawlte a dawn kim thei ngiat dingin i pawlpi sungah maw, a kuamah peuh thasan ni, lungdam ni. Topan hong ompih ngiatsa banah hong ompih tektek ding, nungkum sang tukum hoih zaw, tukum sang maikum ah a hoih zaw, Pasian min a phatphat zo pawlpite innkuan mimal khat ciat i hih ngiat nadingin a kipanpih ngeingai ni. Lungdam ngiat ei, a kuamah peuh maw. Tuni hun hoih hun nuam hong pia Topa tung lungdam kohna le kei zong lungdam ngiat. A kina lo hi lo, a kisa lo hi lo, Topan hong kepna, Topan hong angvanna ka pulak theih loh, gen thei keng, ka gen nop zah maw, pulak thei keng. Topan lungdamte, hih dang, hih dana Thanksgiving hong lungdamsak, hong maitaisak zo maw. Topa tungah lungdam ngiat ing cih hong gen nuam ing, lungdam mahmah. Lungdamna thu hong pulak hi a, a tate Topan thupha piaksak ta hen. A lungdamna hong pulak nuam lai a man a kingah hi ei maw. Kua Topa hoih sa hia le. Natna satna i guh khong tan ta se mah le phawk vet lo hong lungdamsak pen i Topa hi ve aw. Halleluiah. Na insan om ta se mah le hang, tua i natna i satnate ultungsak lo in ah Topa hoihna, Topa i hong kepna pen hih bangin ah i genna i pulakna pen Topa hang bek ahi hi. Halleluiah. Minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh Topa in tang tawntung ta hen. A tang dinga kilawm amah ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu um mi khat i hih nak leh a lungdam thei lo thu um mite pen a guallel mi hi a, a lungdam thei thu um mite pen a gualzo mi hi ci tu zingsangin ah Bible study ka kigenna tungtawn un ah tuni in ah i nuntakna sungah a lungdam thei nuntakna i neih limlim pen Topa hang ahi hi. Halleluiah. Thu um mi khat na hih nak leh na lungdam loh a phamawh ahi hi. Bang hang? I Topa Jesu hong kipiakhia hi ven. Amen. Nang a dingin ah hong pai a, kei a dingin ah hong pai a, tuni a tua i satna pen a lungdamna, i lungdamna a lian penpen hi. Tua ahih manin ah a lungdam thei Khristian nuntakna mihing i hih dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Zaknop le thupi sa mahmah ing ei. I hunte a banah pai to ne, i lungdamna zahzah tawh kituakin ah tuni in ah piakkhiatna lamah lut ding hi hang. Halleluiah. Khutbeng ziahziah lai ni ei. Topa in thupha hong pia, cidamna hong pia, tuni in ah ute naute khatvei ama ading piakhia thei lai i hih manin Topa tawh i lung a dam hi. Mi tampi takte piakkhiatna piakhia nuam ta se mah le uh nasep nei lo, piak ding om lo. Haksatna tampite tuakin a om a, eite i hih leh Topa thupha sangin ah Thanksgiving Sunday ni-in ah khatvei ama adingin ah piakhia thei lai. Pasian adingin ah khatvei i sumte, amah hong piak thuphate khatvei ama adingin piakhia kik thei lai pen lungdam huai lo mahmah hi. Na lungdamna zahzah tuni-in ah sawma khat sumpite na piakhia in. Halleluiah. Sumpi zong a tam thei thei na na pia in. I lungdamna pen piakkhiatna tawh lakkhia ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah, piakkhiatna dong dingte hong pai un la, sum ah nang neihsak ding, Siapa Sia Khai Jesu min tawh a sam hi ni. Tua khit tak ciangin ah thuzaksakna tuamtuam in ah hong zom ding hi cih zong kisaisak khol hang ei. Teci panna limci mahmah ei tuni pen. Tua ahih manin tuni-in ah a ngeite bang hi lo nin tuni-in ah pia khin ni na ci dih lo, khat nih thum khat na kinosiat un la, a ngeite bang sak kei ni lawm na ci vo. Halleluiah. A ngeite bang sak kei ni. A ngeite a bang lo piakkhiatna tungah lungdam kohna nei ni le. Ka lung uh dam hi Topa, tuni-in ah a ngei bang lo in ah Topa. Aw, tuni-in ah Topa a ngeina bang ka sakkhakna uh panin Topa, nangmah in tuni-in ah hong phawksak kik in ah, tuni-a nangmah in nong piak nuntakna zong Topa thupha khat mah hi, lungdam kong ko uh hi. Nangman cidamna nong pia hi, nasep hoihte nong pia hi. Tua tungtawnin Topa hong luangkhia thuphate tuni-in ah na biakbuk ah hong paipih ung Topa, nangman a siangtho namte hong sansak ta in. Tuni kong paipih uh Topa, sawma khatte ahi zongin ah, citpiakte ahi zong Topa, building sumte ahi zong Topa, mission sumte a kipan, aw Topa, anphamte a kipan Topa, mission sumte a kipan tuni-in ah nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangman Topa thupha hong piaksak inla, a kizatna kizekna, nangma minthanna, nangma gam le kikekna hong sak ta in. A piakhia mimal kim tungah Topa nangma kammal sungah, aw, ngahna sangin piakna Topa lungdamna om zaw hi ci-in na kammal om bangin, Topa hih piakkhiatna tungtawnin Topa lungkham haksatna a tuak hi zaw lo a, aw, a piakhia mimal kim tungah Topa nangman lungdamna a kisuangsawn lungdamnate tawh nangman Topa thupha nong piakna utin, Jesu min tawh na khut sungah apin, Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Khangno lam panin ah thuzaksak ding pawlkhat hong nei ing in ah. I gengen ahi mate, 2026 mai kum a dingin youth camp pen register kihih thei lai maw. Tukha sung tawntung koih ding i ci hi in ah, tu ciangciang in ah 80 dektak bangin ki-register khin. In hih pen i gensa mah bangin ah, tan 7 pan a tungsiah nunga zong kidong in ah, a kah dingte hi lo, tu laitak a tan 7 a kahte pan a tungsiah hi ding. Bang hang hiam cih leh i theihsa bangin ah i pawlpi sungah, bang hiam, fall break, winter break, tuate ah kinei maw. A tamzaw pen hi leh tuate pen a nuai, a naupang zawte ki-focus in ah, hih youth camp i cih mah bangin ah youth a tamzaw, a golzaw lamte ki-focus ding ahih manin ah, Mangsen te gual, Honpi te gual, Ngelpi te gual, tuate zong na na register un ci-in ah hih teng panin hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i gen dan in ah youth lam pen ki-focus ahih manin ah nasem khinte zong khangno limlimte pen i pai tek ding hi hang cih zong hih teng panin ah a thakin hong gen kik ing maw. In tua khit ciangin ah tua nunga November Fair panin ah i ngah pen hong khang in ah, pawlpi sumkemte lakah hih youth camp tawh kisai in ah 5012 hi ei maw i piak pen. 5012 in ah mimal kim i ma panna hi in ah tam mahmah zong kilawhcing mahmah hi ci-in zong hih teng panin ah hong gen nuam ing ei. In ka cih mah bangin ah, Viber zong kong khak kik zel ding a, khangno Viber a zang lo tampi om ahih manin ah hehpihna tawh na tate uh na sign up khin hia ci-in ah na na dotsak un ci-in zong hih teng panin ah hong gen nuam ing ei. In hih hihna hang pen mi cing kei khak zenzen ahih leh hih pawl pua panin ah khangno hong pai nuam zong tampi om ding ahih manin ah bang danin ah kalsuan ding cih zong i theih nopna ahih manin ah na sign up tek un. Mai kum pek zong hi kha ding, ka senpi tam, ka senpi kei tam ci-in ah na ngaihsut khak leh sign up photphot leng mate. Tua hi leh mai kum ciang i senpi kei leh pen gelna lam panin ah nuam zaw ding ahih manin ah tua hangin ah a kihih hi ci-in zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah nungkal in zong kigen, Sweet December mate. Sweet December pen mai kal November 29 Sani ni hih munah maw, nitak nai 7 a Sweet December kimuak ding in lawhpuai mahmah ahih manin ah, i vek a i muak ding ahih manin i vekin ah pai kim ni ci-in zong hih teng panin ah hong gen nuam ing. La kisa ding, thu zong kigen ding ahih manin ah nuam mahmah ding hi. In tua khit ciangin ah, carol singing zan bak zong kihih ding mate. Viber kong zak saksak mah bangin ah, yes, nuam mahmah ding. December kha 12, 13, 19, 20, ni nga ni nitak, Sani ni nitak kivak ding, ni li kivak ding maw. In tua ni li sungah i zawh kik khak zenzen leh Nipi ni khat zong kivak mai kha thei ding in ah. Tu ciangciang ah ahih leh December kha 12 ni, Friday nitak leh December 20 ni maw, Saturday nitak tua teng pen tun khawl nading mun pen tua hong kila khin in ah, tu laitak pen inn nih kisam lai maw, December 13 le 19, kal khat khawng ngak lai ni in ah, hong senpi kei khak zenzen ahih leh hong seh ding hi ung cin zong hih teng panin ah hong gen khol ing ei. In tua khit ciangin ah, khangno hun pen zani in ah, tu 2026 tukum a dingin a tawpna na nei ung in ah, bang hang hiam cih leh mai kal pen Sweet December hi ding, tua khit ciang hong pai ding kal December ni 6 ni pen Volunteer Appreciation Day hong hi ding maw. In nungkum lam hi leh pen a mai kum ciang kizang in ah, ahi zong tukum ahih leh tukum mah a zang thei leng cih hi in ah, a tamzaw Volunteer Appreciation i cih dan, i cih mah tawh kizui in ah, hih media lam, worship lam, music lam, tua khit ciang sound lam, small group cih dan mite, nupi hun ah worship te, sum a kipia lo a hun tampi tak pawlpi a ding, biakpiakna a ding a kipia khia ta ding ahih manin ah, hih December ni 6 ni nitak nai 4 in adult file ah kinei ding hi cin zong tua hong gen phapha nuam ing. In tua khit ciangin ah hih decoration te zong maw, zani hi lo, Friday ni in ah khangno pawlkhat tawh ka hih uh hi in ah, hong pai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In hih pen bel hih ngei dan ah a kihih phot hi in ah, December ni 6 ciang khangno te tawh bangci ci dan a hoih zaw deuh, a special zaw deuh maw, pawlpi ten budget tawh hong piak tawh kizui in ah kihih lai ding hi cin zong tua teng theisak hi ngei leh, den a kong gen mah bangin ah zanvakna tun nading mun maw, thupha a dawh nuamte hehpihna tawh khangnote kiangah hong na gen un ci-in ah hih teng pan hong gen hi ngei leh lungdam. Halleluiah. Kal khat sung tawntung damna hong pia i Topa min phat masa ing ei. Cidam ludamna hong pia Topa minthanna, Topa minthang ta hen. Tuni Thanksgiving ah i kisehna teng keta le Bethlehem kuang le keu le zasan, Bethel mehtui le buhhuan ding cih mate. Bawngsa, aksa, voksa bek lo. Kuang le keu zong i veka ei le ei kisik ngiat hi hang cih maw. Tua gen vat nuam ing ei. Bang hiam cih leh kuang le keute zong 100 200 cing vat ziau thei ciam mate. In pawlpi kiangah budget kila lo hi. Ei teng mah Pasian tungah lungdam kohna a piakhawm hi hang cih tua gen masa nuam ing. Tukal lai kha khat ngah hang in ah i khua sungah Zo Tuiphum Pawlpi ci-in ah Zo Baptist Church of Tulsa, a email bang uh pen zbctulsa@gmail.com. Em om lian le ei a tawh kibang ding maw. In ah amau pen i phawk lai diam, ei lungdam koh a hong pai tiuteu maw, la khawng zong sa, dollar 1000 tawh hong lopsak ngiat pawlpite hi ei. In ah pawlpi siapa min pen Reverend Thang Go Pau maw, Church Pastor, Zo Baptist Church of Tulsa hi in ah, i pawlpi buh a hong sam a tam thei thei hong pai un ci mate. Tua pen a hun le a ni ding cik ciang hiam cih leh mai nipi hi ding. In ah a mun maw, Zomi, ei Pasian in a thupha hong pian Tulsa pen i gam zong kikek ei, Sand Spring hi ngeu ta ei guai. Sand Spring a biakinn thak a hong ding uh, biakinn thak hon kawma a pawlpi uh, pawlpi ZBC Tulsa maw, tua i kum 13 cin tua teng a lawmkhawm ding uh hi cih maw, tua i Topa min tawh pulak ing in ah, i gelna siate zong khat peuhmah, ahih kei leh upate zong a hi thei peuh, a hi thei teng pel lo pai ding, a lem bang na va uap ding, nasia takin na va uap ding cih kilunggulh hi cih tua hong gen nuam ing. Dena ka gen mah bangin ah, sawt nai het lo, ei pawlpi i lop lai-in ah, i hiah siate office uh a kisuang velval maw, top 10 khawng ci-a i gualh ding a kikoih pen muh theih dia limci mahmah top 3 om. Tuate a top 3 a kua teng hiam cih leh tua Zo pawlpi tawh, MZBC tawh, full te tawh 1000 tang pia hi ve, tua teng thum hi in ah. Tua Tua lo 300 pia om, 400 pia om, 300 pia om, 100 pia om, 300 pia om, 200 pia om, cih bang dan hi inah. I Topa inah hih ci bang inah ama gam a dingin mate, i tat dan, tawn dan kibang kei ta leh thu hoih khat hong tung kik ci ding hi hang. Pawlpi dangte zong masuan lungdampih ding hi hang cih tua i pawlpi min tawh hong pulak nuam ing, i pawlpi a ding inah. Tua lo kong remind nop pen December 16, Monday, nai 10, sorry, Tuesday, nai 10 biakinn mun thak, December 20, Saturday, biakinn mun thak, khan neu khat ah, a zenzen a Tuesday a kizo lo teng bek maw. Tua ni a U Dau zong gen inah, kei guak cihna hi a le hua ken off day la ning ci inah. A kikhentatsa hi, a kizo lo teng mate, Saturday a kikoih ding, sian sit ding a kici hi ci inah, tua inah na na dawng kik ing inah. A zenzen a hang khat peuhpeuh tawh, December 16 Tuesday pai theih kei leh, December 20 ni Saturday inah, biakinn mun thak ah sian sit mate, tua kihun gelna om hi cih khatvei tua hong gen pha nuam ing. Dena siapa gen mah bang inah, tua khit nipi ni, December 22, sorry, December 22 Monday, nipi zawh ni khat ni maw. Tua ni pen i kumcin khawmpi hi ding hi. Nai 10 inah schedule hang a, nitak lam nai 4 panmun gualhna om to suak ding, tua khit tak ciang inah an le tui zong kigel ding hi cih teng khempeuh tua khatvei reminder hong gen kik nuam ing. Tua khit tak ciang tuni siapate tutna awng lo inah, siapa ka dot leh, sianu pen Kimboih nai 1 a, siavuante kia paipih loh phamawh mate, zan ni kikhawm inah hiang, complication khat om ahih cianga, siavuante nai 1 nong pai deuh diam cih sam cih tua. Tua hang hi cih mate. Sianu om lo bang ahi a, na cita na maw kikhawm zo lo liang maw cih khawng idea hong lut thei cia maw. Tua hong tel gen nuam ing ei. Tua khit ciang Topa na zong damna hong piaksak ngiat hen mate. Tua khit lai ciang inah maikal teh i siapa om lo ding. Tua hong gen khol nuam ing ei. Tua pen siate upate sung pan inah, man zong hong gensa mate. Pawlpi vai ahi lian lo hang, Sia Mungpite, Mary te inah, Sia Langkapte in ci lai ni. Amau nu le pa tawh om ahih cianga, inn honna nei nuam, siapa sam uh mate, Sani ni bek tham lo inah siapa na zong ka pai ciang inah, a hua taka la hun ahi liailuai pia taikhia to. Hih tengah la gim, gim le tawl teng kithuah in nipi ni mang nuam mah ing ci ahih manin ah mate. Tua i pawlpi inah thungetna tawh phawk ni. Bek tham lo inah December sung zong amau i pawlpi pum vak ding ngiat ahih man mate. I lungsim thungetna hi zongin ei hih theih bangbang inah amau innkuan bangkua sungah buaina kici, nopkhakna kici om vet lo ding inah thungetna phawk ni cih vilvel tua teng pulak hi ning. Topa minthanna ding ta hen, lungdam ei. Thusaksaknate kician semsem, nuam semsem, lophuai semsem ei. Hai le i vekpi in ding to ni le, Pasian kammal lamah lungnuam ta ahih manin ah tuni in ah, Pasian kammal i sungah a om theih nangin ah ei mahmah kihawmsak ding hi hang ei. Halleluiah. Amen. Na hawm khiukheu kei leh dim thei lo ding. Tua mah tuni Bible study mah hi zel e guai, ka kipiak uh maw. Bang hiam cih leh, i gen nop a bang om hiam cih leh, a tunga thugente tungah kinga lo zaw in ah Pasian tungah i kinga ding cih i gen nopna hi. Amen. A tunga hih a hih lai mun santakah thugente na muh tak ciangin ah tua pa tua nu ci-a na muh phetin ah a dimsa na hi a, ahi zongin ah hih lai mun santakah kikhopna in ah kei a dingin ah phattuamna khat teitei om ding hi ci-a nong pai a, ahih leh Topa in ah tua na lunggulhna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah i lungsimte hawmsak ding hang a, amen. Hih lai mun santakah ah hong kipulak khia ding Pasian kammalte ei a dingin ah la ngiat ding hi hang ei. I laknak ah ahih leh nuntakpih ding hang a, Topa hoihna mu ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah i vekpi in ah shalom nga vei ci ding hang a, siapa in ah hun a tawp dong ama deih bangin ah hong zek ding hi. I ready hia leh? Ready. Okay, shalom, khat, nih, thum. Shalom. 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 A ngai mahmah. Shalom. Amen. Hello. Hai leng wai. Topan thupha hong pia in ah, Topa hoihna Lai Siangtho simkhawm limlim ni ei. Kolose a lian 3 a neu 18 panin ah 21, tua simkhawm ni aw. Kimu kim mate, i mu zo hi a. Khai le kha nih thum. Zite aw, Khristiante gamtat dingin a kilawm ahih mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Pasalte aw, na zite uh it unla, amaute tungah gongtat kei un. Tate aw, na nu na pate uh thu man tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingin thu hilhin tai niloh kei un. Khai le nguai na kilen unla, kipong taitai kei ni ci-in ah na kilen vo le, halleluiah. Amen. Na bat na tu kik vo le, Topa minthanna hi ta hen. Sorry. Khawlpak vo, ngah kei dek ing ei. A patpan pihsak kik o. Hai le nguai, lungdam mahmah hi hang. Innkuan nipi kal ding pen nipi ni zang den i manin ah, tuni-in ah, Sia Khai ding hi-in ah, ahi zong, ken hong la ning in ah, innkuan thu gen ding hi hang. Tuni-in ah Sia Nu khawng na muh loh uh teh, Sia Thang Bui in innkuan thu gen ding ahih ciang kikhawm ngam lo ahi tam. Nung nipi a Sia Mang dan khawng ahi leh khawng na cih khak uh leh. Tua dan hong hi lo ding hi maw. En ah, tuni-in ah nungkal in ah Sia Mang in ah innkuan nuam i suah theih nang a kithutuah lohna, kizahtak lohna, kitheihsiam lohna le kineihkhemnate hong gen maw. Tuni-in ah tuate bang hanga kitheihsiam lo a, bang hanga ei kitelsiam lo a, bang hanga ei pen, kizahtak thei lo i hiam cih lam, ka gen theih zah in ah tuni-in ah hong gen nuam hi ing. Lungdam kohna, dena teci panna teng kicing khin. Ahih manin ah lungdam kohna pen, hih America ten lungdam kohna Thanksgiving a neih uh pen, hih gamah a tun uh tak ciangin, hih gam mite tunga a lungdamna uh a koh ni, tua Thanksgiving a kici hi in ah, tuni-in bel sai-ak lian om ken cin amau bang sai-ak a em tangtang uh hi-in lungdam kohna hi in ah, Pasian le a gam mite tunga lungdam kohna ni ahi hi. Tua ahih manin maikal ah 27 ni, Thursday ni pen America i a ciapteh a ngam mite tunga lungdamna le Pasian ompihna biakna ah suahtakna ngah a paina uh panin ah sihna zong tampi tuak a, ahih hang amaute in ah Turkey te ante tawh a vak uh manin lungdam kohna hong piang hi cih tua a tom cilik in ah, hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tuni-in ah innkuan nuam i suah theih nadingin ah, i innkuan pen khat veivei ciangin ah, a masa in ah innkuan nuam i suah theih nangin innkuan a nei i theih ding thupi mahmah hi. Tuni-in nang innkuan pen nang neih na sak leh nang lemtuah zo lo ding hi teh. Nang na lep sawm le lem zo lo ding hi teh. Ahih hang innkuan a neipa i theih ding thupi a, tua innkuan a neipa in ah Pasian ahi hi. Tua ahih manin innkuan a neipa Pasian hi in ah i Lai Siangtho a simna sungah i et tak ciangin ah, oh, sorry. Tua lim pen bawlsak kik deuh. Hoih. Khaw hite bel a mel hoih thei luai. Khazih hi in ah, pasal pen Khazih khutnuai ah om ding. Tua Khazih khutnuai ah a om in pasal in ah innkuan nuam i suah nangin ah, aman ah i innkuan bit nadinga aman dal ding. I innkuan suahtak nadinga aman kem ding, protect ding. Tua tak cianga a langkhat ah a innkuan makaih ding, i innkuan sung makaih ding. Ahi hang tua pen Khazih khutnuai hiamtang ding. Tua khit tak ciangin ah numeite ci, zite pen ahih leh, bang hiam cih leh nurture, i tate ahih kei leh i pasalte mah a don ding, pitek putekte a don ding, a kem ding. teacher, sangsia zong hi pah ding. Nguai, i tate Lai Siangtho i simpihpihna pen sangsia mah a semsem hi hang ei. Tawltang e cia na lup pahpah leh nang pen sangsia hi lo cihna mate. Teacher hi ding, tua tak ciangin ah comfort ci-in ah i pasal a tha a pia ding, i tate tha a pia ding. I innkuan sungah i nu le pa, i teeknu, i teekpa, i manawh lamte tha a pia ding te hi hang ci i Lai Siangtho hih Kolose sungah i muh mah bangin ah, a na gen nuam hi. Tua tak ciang naupangte pen bang hiam cih leh nu le pa it ding, loves your parent. Ciangin ah honors your parents. Nu le pa zahtak ding, pahtawi ding cih i Lai Siangtho i dena i sim Lai Siangtho i khiatna bulpi hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin i innkuan nuntakna pen nisimin ah a kisin toto, a kisin toto ahi hi. A siam cih bang zong om tuan lo. In i zite bang hileh tu ciangah hih dan in ah om hi, hih ciang telta hang ei ci leng, amau zong a muh uh, a sin uh, a phutkhak uh tam ahih tak ciangah a deih uh kibehlap toto, kibehlap toto mawk. A muh a zak a deih uh a kibehlap toto teh tua teng pasalten a tel loh cianga ei teng kitelkhial in kihauhna, kitotna a piang ahih manin ah tuni-in ah tuate a banban in ah hun la to dingin ah pulak nuam ing. Nai 2 le a lang, nai 2 le minit 40 kim in ah man sawm ni in ah tua dingin ah an khangnote na na kiginsak hen la, nai 3, nai 3 le minit 40 kim maw. In pawlkhat na tai sawm ngeingai dan hi. Hi in ah tuni in ah innkuan, Pasian lam innkuan i suah theih nadingin ah Khazih khutnuai a i hamtang ding. I innkuan hong neipa, i innkuan hong kempa, i innkuan hong lampa, i innkuan hong makaihpa, i innkuan thupha hong pia, i innkuan lam hong lakpa mangngilh lo in ah tua khutnuai ah pasalte hi hamtang ding. Tua khit takteh zite, tate ci-in ah tua bangin ah kipai dimdiam hi leng hih innkuan sungah nop loh nading om lo hi cih a lim tawh i lahna hi. Tua ahih manin tuni in ah pasalte in a deih thu hih lai-ah thuguk hong bawl ing in ah, tua lai-ah pasalte in ah a deih pen a khatna ah thumanna hi ei. Tate in ah zong pate thu a man ding, zite in ah zong pate thu a man hamtang ding pen i Khristian ngeina hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ahih manin i pate in ah pai ken, hih ken, sem ken, i pasal in ah tua hih ken, sem ken, bawl ken hong cih ciangin ah tua pen i khawl ding. Naupangte bang tu laitakin ah bang haksa penpen hiam cih leh a game ciamnuih uh hi lo hiam, a tong uh a i thuak lah penpen nu le pate in game kimawl in ah amau pen a game khat a zawh uh cianga level khat kah kik zel, level khat kah kik zel. Tua level khat a kah kik nading uh a i khawlsak lian le tua pen a lutang uh a leisa ding. Heh cih taka heh. A hiang ei zong amau sang heh zaw lai. A poina maw? Amau lah heh, ei lah ei sang heh zaw lai. Tua pen i khaksak ciang amau a ban zom thei nawn lo, a level uh khang thei vet lo. Tua pen en la thei tuan lo. Tua bangin ka level khang cih thei lo i cianga ei a pen bang ai ta? Thumang, khawl. I huai a khau teng bot khia phei. A hang pen a thuman ding uh i deihna hi in, a hang tunin thumanna i cihna ah thu hong man theih nadingin ah zong pate in ah zong i gensiam kisam veve hi cih zong tunin ah pulak nuam ing. Nute in ah zong a hang i kansiam ding zong thupi veve hi. Ahi zongin pate in thumanna pen i zite in zong pasalte in thu a man ding mah hong deih inteh, a hang pate in ah i thuman ding deih zaw hamtang. Pate in ah, tate in a thu a man ding pen deih zaw hamtang hi cih pen khatna ah thumanna pen tate ahi zong, zite ahi zongin ah tua pen pate i a deih bulpite lakah khat hi cih tua pulak nuam ing. Tuate sungah lum baih ding, tho baih ding. Pate deih ahi ve. Lum baih ding, tho baih ding. A hiang i tate deih pen lum hak leng kitho hak ci. Lumhak leng kitho zo lo, ele, lumbaih leng kitho zo lo ahih cianga lumhak leng kitho baih zaw hi, hi se hi ve. Amau ni a mah maw? Ei pen lumbaih leng kitho baih, ai amau pen lumbaih leng i ihmut dan val gawp inah ka kitho zo lo hi, ci kik bilbel. Tua manin pate inah lumbaih o a cih pen naupang hih America ah sang naupangte pen, naupangte pen zingsanga lolsak zaw ahi ve. Tua pen thawhbaihna inah khuak cimsak zaw ahihna amau mu ahih tak cianga naupang teng nai kilaih ma bang le khuamial ma a zingthosak in sang kha zaw. Ha? Dam in nang tel kik ning ei. En amau lumbaih dingin tho baih ding, amau tua hileh a khuak un na sem zaw ciangin ah, uham teng pen tho hak hang phamawh sa lo zaw ciang amau thawh baih tawh pantahna hi ahi ve. Tua cianga Mikangten zong thawh baih tawh pantah cianga taten a cih uh hang Mikangte mipilte a mah hong zui le uh, tua pen nu le paten i deihna maw? Tua manin lumbaih ding, tho baih ding a kipan thumanna pen nu le paten a khatna innkuan sungah pate in a diakin ah a deih mahmah thu hi cih tua pulak nuam ing. Nihna ah zahtakna, zahtakna ka cih ciangin ah hih lai-ah respect hi in ah zahtakna. I zite in hong zahtak ngiat leh ki-ut hi mawk heng uai, ngiungeu zen ah. I zite in hong lungdamsak leh an siamang bang hi leh a zi in lungdamsak ahih ciang man an huanhuan hi mawk ei. A zi in phat zo lua ahih cianga, tua cianga lung lungdamsak le uh cin pasalte pen kigilo vet lo hi ei. Tua hi tak cianga zahtakna pen nakpi takin a innkuan sungah thupi in ah bangci banga kizahtak ding. Pawlkhat in ah honey kici in ka heuh ciang kitawng lanlan. Honey zo vet lo. Pawlkhatte leuleu ngaih khawng kici leuleu in lawm khawng kingaih sansan leuleu. Pawlkhatte leuleu a bangcia om a hiam cih leh darling khawng kici in kideih nawn lo cih khawng om. Ute naute, tunin i kizahtakna pen, tunin ah kammal hoih mahmah ka sak pen i nupa kalah u numeite a u zaw phial khak leh zong pasal in ah, pasal in u cih ding bel zenzen kei. Numeite in ah, zite in ah u ci hamtang ding, ahih kei leh tua u i zat theih kei leh lawm ci ding. Ahi hang ei innkuan sung ei nupa lian bek i om ciang bel i ut leh honey zong kici ve nin, i ut leh darling zong kici mai ve nin, i ut leh ngaihno khawng zong kici mai ve nin ah kingai tawntung zo kei zong. Ahi hang mi tawh i om khop tak ciang ka lawm, lawm tua kisam ei. Ahih kei leh u cih pen pasalte in za nuam mahmah maw, a bil ah khum mahmah. Tua tak ciangin tate innkuan sungah ta neisate in ahih leh tanu u pen i a min sel a i kilawh ding. Gentehna, hiata siamang bang leh Muanpipa, kei bang hi leh Kimboihpa, Kimboihnu ci-a mite lakah i kilawh ding zong nak takpi a thupi. Tua hi leh tuate pen i kizahtakna na hi gige e. Honey ci-a kizahtak loh sang lawm kici-a kizahtak mahmah met zaw. Darling kici daldal, ngaihno kici daldal ah i kizahtak loh sang tuate i kammal zat mahmah tunin ah khatvei lungngai in ah lawm i kicih theih kei leh zong u kici mai in, u i kicih theih kei leh Kimboihnu, Kimboihpa, kei bang ka lawmnu Nembawi ahih cianga Bawi ka cih ding cianga lah hi lo hi in ah, Aiduhna Boih ci kha zel ka hih cianga tun zunnu bangin Pa Aiduhna Boih hong ci zel e maw? Ci mun lua hi tuak dan ka hi ve. Ahi zongin ka pulak nop in ah i nupa kihona gitlohna ahi lote i taten thei lelhen phamawh kei, zumhuai kei. I kihonate i taten thei lelhen phamawh kei, zumhuai kei. I zu nek sim khawng zumhuai zaw. I lawm ngaih sim khawng zumhuai zaw. I khaini muam sim khawng zumhuai zaw. Nupite bang an nek khit khawng ciang hong kideh sutsut nak leh thei lua ing cih hi lian ahi ve. Tuibuk hiam, restroom hiam khat pai luailuai in kawi phiaiphuai nge dang tung kik. Ute naute, kizahtakna in ah tuni in i nuntakna sungah hong nosuaksak mahmah hi cih tua pulak nuam ing. Tuate a thumna ah phatna pahtawina, honor. Pasalte bang, pasalte in ah phatna pahtawina numeite sang za nuam zaw hi zen ei. Khatvei hong gen khin ing in ah, pasal khat pen a zi gilo sa lua. A zi gilo sa lua in a zi ma nuam. A mak nading ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah, aw bangbang hi leh ka zi pen thadah lua hi teh ci-in a mak zawh nadinga ka gim mahmah in ah singluang va pua ning in ah, tua singluang pen ka inn mai-ah paidam ding, aman hong hopih suah vet lo ding, tuate numei gina lo, paikhia ci-a notkhia ding ci-a aman gel in ah sing hong pua. Sing golpi tak nidanga puak zawh ngei lo, a golpi tak khat pua kholsa kai-a hong tung hi ci. Tua tak cianga a zi in na mu citciat hi in ah, a zi in nuai hi lawmlawm. Zi le ta nong khual mana maw, hih zahta na puak, sih lawh lo ding na maw a cih leh, hua lai luang khat om lai ci ci ahi ve. A kammal a phatna in lungdamsak ahih tak cianga ma nawn loin a singluang khat puak kik sawm hi lai. Pasalte maw, a au balhbalh uh hang tua hi zen ei. Ka gitloh mahmah uh hang kamnem tawh hong hopih leucin a puk dek zote hi ung ei. Tua ahih manin zite tungah tuni-in ah innkuan nuam, nakpitakin a kingak mah bangin tate zong, i pate tuni-in ah phatna, honor i piak zawh ding, zahtakna i piak ding thupi mahmah. I sem kei zong, i hih kei zong in ah aw hi maw i cih theih ding thupi mahmah. I nasepna ah zong huai, i zahtak ciang bang, bang thupha hong luang ai ta? I nasepna, i makaite i zahtak ciang bang thupha hong luang a? Naitha khang, khasum khang, panmun hoih zong kingah baih hi lo maw? A thumang lo, a zahtak lo, ei hong zakta lo mi khat zakhatna pia thei ding maw nguai mate? Tua ahih manin tuni-in ah i nu le pa thupha i ngah nadingin ah zahtak ding hi hang, i kammal tawh zahtak ding hi hang, i omzia tawh zahtak ding hi hang, pate in ah zahtakna lim deih mahmah hi ci. Tua tak ciangin ah hih lai-ah nambat lina, tua teng ka gelh ka ngaihsutsut cianga hih numei mel hoih mahmah teng pate ading hong suansak ka hi ve. Pate in ah kizepsiamna a kizemsiamte mah pakta ahi ve. A nik nin nemnam khawng, a puan nin nemnam khawng kawi lianga leh et lo ding hi ei, pate in na vakna uah. A et sim khawng en leucin a hi sitsette mah en ding. A kizepsiam, a kipuahsiamte pasalte in ah a mit limzat mahmah ci leng kikhial lo ding maw? A kizepsiam, a kipuahsiamte pasalte in ah pakta mahmah hi ci. Tua hi tak cianga nang buah nemnama na om ciang aman midang na en en kha cihna hi ve. Nang pen lungmuang lua, ma nawn kenteh, ta nga bang nei tang cin, nang hi niai nuai na hih cianga na lawmpan a vak cianga cil lem seuhseuh a vak hi mawk hi. Tua hi ciang Tua hi cianga i kizepsiam ding, i kipuahsiam ding thupi mahmah. Nunglamin a khat vei hiam nih vei hiam hong gen khin ing nah, Pa Mang Bawi hih Tulsa om. A zi tawh sushi a leh, ka nuniang in ah sushi ka zial uh ci. Tua leh sushi ka zial uh leh Pa Mang Bawi pen a gamla pen tel khol lo, a nai bek tel hi ci, aman a ni, a nai miat man bul in ah sushi zial kei, tua leh khuang dak leh ci. Nungak khat a pong lo kei khat hong pai chenchen ci. Tua leh a miatman hong suah in ah tua a gamla miatman khat hong bulh to ci, nuniang in, a lawmpa Mang in ah tun nusia khin. Hong bulh to. Tua ciang kei zong khelbawl in a nungak lah mu ka hih ciangah kei zong khelbawl in ah a khut langkhat pan ka man lian ci. Ka man lian in ah bang a na et ka cih leh a khedap hoih sa lua ing hong ci ci. Kei zong ka heh suak in tua banga khedap hoih sa lua na hih leh ci-in ah, Walmart sung ahih manin ka kai cite in ah, ka kai cite in khedap sai-ah ka paipih in, koite a tua ama bulh hihte ahi a ka cih leh hihte kibulh lo hong ci ci. Papite in ah kizep kipuahna pen khat veivei ciangin ah, kizem luate, uang luate hong cih hangin na kizep na kipuah pen a lungtang tawng uh ah lungdam mahmah hi cih tua pulak nuam ing. Nupite hih lai America i tun bang ciang hampha hong sa mahmah ing. Khut cin khawng inn lama ngalbu lo i hawkhawk a khut a cin a sau man lo pen tun a sau zaw ahi inah Sia Khai bangin a gen cianga ka lawmnun a ci thak zong huat thei kei e ci. A huat sawm ciang kawk phot hi zezen e. Ka cihnopna i cin khawng kibawl thei, khe cin khawng hi lai mate bawl thei cihciah i hoih semsem nadinga. I mitkhu mul khawng bawl hi lai, kei bang ka mitkhu pen bawl kul lo a zong vom cihciah in. Sammet den tansak den hi lai e. En pawlkhat in bawl sitset in tua pen amau nupite cidamna zong ahi mah banga pasalte zong a pasalte uh heh lo. Tua ahih manin nute na kizep na kipuahsiam nak uh leh zong inn sungah maitaina om veve hi. Nguaihzite khawng dam lo a, a lit zeza ciang thangah huai het lo lo hiam ite. Ei zong siai kei leng a dang mah a ken en nuam hi ven. Kizep kipuah pasalte inah a pakta mahmah hi cih tua pen i theih ding tua zong gen nuam ing. Tua ciah a ngana ah innsung puah le zunna committed homemaking cinah hihte Mangpau bel keima kong bawl tawmtawm hi inah. Innsung puah le zun siam zong thupi mahmah hi. Innsung puah le zun siam. A hanghang phial uh zonga, innsung a puah siam pen pasalte in pakta. Japante banginah leitungah numei zi hoih pen kitel ding hileh Japante ding hi ci. Bang hang hiam cihleh a pasalte uh inn a ciah ding ciangin a beisa a, a zani ah a koih sabuai ahih kei leh pak ahih kei leh na khat peuh a koih pen hem maninah a pasal a tawldam nadingin a innsung puah sitset in gel sitset hi. Ka laikhai siate bang thu ngen kong vak uh teh na innsungte uh siang thei sa lua ing. Thupi thei lua. Ka pulak nop inah innsung pen pate inah innsung a siang a kipuah sitset pen zong tawldam mahmah in en thei mahmah hi, nute in i theih ding. Hong huh lo cin na hanhan sang nang puahpuah lel lecin na lawmpa a no suak ngiungeu na hi. Tua pen i theih ngingei ding. I lawmpate bang kipuah lo teng ci thadah zu ne banginah vakinah tua innsung khawng siang sitset le a han khawng a nemtuam ding dan hi tua. Innsung puah le zun pen pate in pakta mahmah. Ahih manin nute in i hanciam ding thupi mahmah hi. Pate bek vacuum tawitawi sak kei ni. Tua tak ciangin ah pilvai taka ngaihsut piakna le panpihna, pilvai taka hong ci se kai ve. Tulaitakin mi lawhcing, mi picingte en le uh cin, a zi in hoih taka a panpihte hiamtang. Khat veivei cianga nute in ah, ahih kei leh zite in ah, pasalte vision hoih mahmah khat nei in, tua innkuan adingin tua gel ing ci-in ah, hih zah ciang tua kul kei, dihdihte haksa liangin hih bang hih kul ci-a, a pasalte a sun mang khat pen na khaktan lianlian pen i bangkua sungah khantohna om lo. Tua hi tak ciangah hih sangin hih hih photin hih ahi zong ci-in ah pilvang taka ngaihsut piakna pen paten deih mahmah. Pasalte gel khempeuh mot hansan ziahziah, pasalte ngaihsut khempeuh hansan ziahziah cih pen paten deih lo in ah, pate in ah pilvang taka tua bang ngaihsun na hih leh tua dan tua danin hih zaw lecin, tua hi masa henla tua khit ciang hih leng ci-in ah a ban a banah a hilh thei, pilvang taka a cian a pia thei, a kuppih thei pate in ah zi deih mahmah hi. Nong kuppih thei lo hang un bel hong matuan lo hi ung, tuni ciang hong ompih hi ung. Pate in ahi zongin a lungtang tawng uah ngaihsut a pia thei, tha a pia thei, a dom thei pate in ah lunggulh mahmah hi cih pen hih thuguk a tomin ah pasalte i lungkim theihna, pasalte deih thute gen nuam hang. A zomah bang gen nuam i hiam cih leh, numeite i deih thute ci-in ah, numeite ciang amau a kam tam zaw deuh ahih ciangah sagih a hong koih kai ve. Numeite deih thute pen ci, innkuan sungah itna awnem, sweet word ahi uh leh gentle voice ci-in ah, Mangpau a hoih zaw om leh na na lem unla, keima i tel dan a kong gelhgelh hi-in ah, awnem, pate i awnem lunglut mahmah, lungkim mahmah, itna awnem hi. Hong it ing cici mai ding, hong ngai ing cici mai dingin, hong it ing ci lo ding. Nemsak mahmah ding, tua pen numeite in ah lunggulh mahmah hi ci. I nupa kal pen awnem awsang khawng hi lel lo hiam, mate kitelkhelhna. Awnem awkhum numeite in ah deih mahmah hi cih tua i thu masa hi in ah. Hih lai a Lai Siangtho hong sim bat leng, kamnem a dawnna in hehna damsak a, kamkhauh in hehna piangsak hi. Paunak a lian 15 a neu 1. Paunak a lian 15 a neu 4-na ah, kamkhum in nuntakna piangsak a, kamsia in lunggimsak hi. Paunak a lian 15 a neu 4-na maw. Tua ahih manin i kam kiho zia, i kidawn zia, awkhum awnem ahi ding thupi mahmah. Tua tak ciangin kitheihsiamna, theihsiamna pen numeite in deih mahmah hi. Theisiam ding. Gentehna numeite bang hi leh, gentehna in khasim laihuanna bang a neih uh ciangin ah, i lam et lopi khasia vatvat mawk ahi ve. Heh vatvat mawk uh ahi ve. Lungtom vatvat mawk uh ahi ve. Pawlkhatte bang hi leh taina nei, pawlkhatte ahi leh gilna nei in ah, amau amau khop a gim uh ahih tak cianga, tua hun sunga pen tawngtawng loin, no no se lo a om khipkhep zawk pen a huai mahmah hun hi in ah, hih bang hunte ciangin ah theihsiam ding. Kitheihsiamna nakpi taka thupi, tawng hamtang lo ding. I theihsiamna pen amah i nuntakna ah i kammal ahi zong, i gamtatna ahi zong, i omdan ahi zongin ah theihsiam ding cih tua a tomin ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin a thumna ah hong paito semsem mai ning in ah, zinpak ciangin ah letsong piakna. Pasalte sangin ah nupite in ah letsong i puak ding lamen zaw. Khai le nguai pa teng dong ning ei, tukum ka zi in puan ahi zong, bombi ahi zong, khat peuhpeuh hong leisak hi a ci pate teng in ah, ka zi in hong leisak hi a ci pate letsong ngah teng khut lam sin uh a le, pate teng. Tam. Khutbetna pia ni ei, khutbetna pia ni ei. Siamang in ngah lo maw? A kamsiam beng piapia maw? I nuntakna sungah maw, pasalte in zong i deih tua zahpi a amau lungdam cih ciang hi in ah, lungkim tua zahpi a letsong khawng thupi ngaihsun lo. Ahi hang, na zite, khai le pate, ka zi pen a hoih mahmah, a hoih kei zong letsong piang pate, ka zi letsong leisak mang. Nute letsong ngah teng, ka pasal in hong leisak mang, ci teng khut lam sin uh a le. Nute letsong tukum a ngah teng. Nunpi in lappih ei, Sen nute. Numeite pen ngian siam nong in ah, puanthak khawng nei le uh pen a nupi hong piak khang cin, amau lei nei nginge maw? Amau zi in a pai simsim. Hih pen a nuno viang khak hi ci mah. A taktak ah a lei uh na hi gige. Ka pulak nop in ah tuni in ah bang hiam cih leh, zinpak letsong kipiak. Kum khat sung bang i zite na khat bekbek ahi zong leisak lo. I pasalte na khat bekbek ahi zong leisak lo. I nu i pa na semsem in i nu i pa letsong khat bekbek pia lo. Khangnote challenge nuam ing. Khangnote, ka nu le ka pa letsong tukum leisak mang a ci teng khut lam sin uh a. Mah ciang mai ngapite dong ni, mah ciang nang bang leisak na leh? Chip. Puan leisak ing ci. Ute naute, nu le pate in na semsem in tawl mahmah in, nang hong khual mana gim mahmah ahih manin, tate in ah zong i nute ahih kei leh i pate letsong i leisak ding thupi mahmah. A tam man na lei zawh kei le zong phamawh kei, leisak in. Letsong pen a diakin ah nute in ah deih mahmah, lunggulh phadiak ahih manin ah paak bek ahi zong leisak ding hi hang. Pasalte in ah zong kisin ni, a leisak nai lo i om leh pen tuni in ah na zi pen a hanhan ding mah hi cih tua a theisa na ciah in. Hong tottot leh zong theisiam in. Tua pen thupi mahmah hi. Tuni in nang na leisak hiam? Zin paak nak deih mahmah. Tua tak ciang numeite in ah hong lamet mahmah pen innkuan sung pen pasalte makaihna mah amau zong a ut hi. Nang zu nek sansan ahih kei leh nang vaihawm vet lo na hih tak ciangin na zi in a vaihawm hi zaw kha thei. Ahi hang numei a tamzaw in ah pasalte vaihawmna nuai mah ah khuasa nuam. Tua pen i mangngilh loh ding. Nang vaihawm ngei lo na hih manin na zi in vaihawm om in a tawpna tak ciang nang dong nawn lo a, vaihawm mangin ka zi bekin vaihawm ci-a nang nuak liatluat. Tua kilehbulh kha thei. Ahi hang numeite in ah nasepna ah nang innkuan sung pen pate mah in zingvai hong hawm henla, thungetna mah hong makaih henla, piakkhiatna mah amau mah ettehtak hong hi henla, hong makaih leh cih nute in ah deih mahmah hi. Makaihna nuai mah amau om nuam hi cih pen tuni in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin nang na makaih theih kei ahih leh bel, aw, nang makaihna nuam zaw ahih ciang ci-in ah telsiam ding hi hang. Ahi zongin nute in ah pate i makaihna mah lunggulh tawntung hi. Hun piakzawhna quality time. Tua quality time dingah hiah kilen lenlante kong koih hi in ah. Hun piakzawhna. Sia Thawn in ah video sungah ka ngaih pen, ka zi hanghang hanghang in ah ka vak sawm pen a heh hi ngel ahih ciang ci-in ah meikiangah ka tut ngeungau leh tua zawh nai khat khawng ciang nui heuhau in lum ta ni ei hong ci ci se ven maw? Ka pulak nop in na zi a hanhan pen nang tawh hun a ngah nuam ahih khak ding tua pen nute pate in i theih mahmah ding. I lawmpa i lawmnu in nang hun na piak zawh ding hong deih mahmah. Nupite pen vakpak ni hong cih bang cia vakpih lehang, shopping bang pai ding tua khedap khat kisam ing ci-in vakpih lehang khedap sai hong tunpih lo in puan sai khawng tunpih neuno e maw? Ei pai in tawlkhat pawlkhat en khin leng pen ei i khe kham in ah. Ahi hang amau hih a hoih tam, hih a hoih tam ci-in puan sai bangah paipih leng maw, lungduai mahmah kul. Khatvei nihvei a kisin loh uh amau lei lo lian. A mel hoih mahmah, kifit mahmah, tamman mahmah phial ta leh amau form tawh kituah kei leh amau zong deih tuan lo. Tua hi tak cianga vakpih hialhial dingin amau zaman bang en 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 dingin tua cianga vakpih dia pa mah 20 man khawng tam hoih cih taka hoih khat na om ding. Tua pen hih hoih ahi kilawm ni ci ei ci leng hong lei nungin maw, met mahmah. I zite zi i paipih ding, i tate zi i paipih ding, quality time i kimawlpih ding, i kizutzut ding, tua pen a zite in lunggulh mahmah hi, numeite in lunggulh mahmah hi. Tua mana tangvalte bang na zutzut lo uh ahih cianga tu dong tangval hei hei ngin uh hi mawk ahi ve. Na zutzut lo phone bek tawh na hopih uh amau messenger nong ngai hia? Hong ngak o, hong ngak zo kei ning ei ci ziau ahih cianga na zutzut lo, na zuizui lo ahih tak cianga tangval teng pen tu dong mopawi a nei lo hi ta zen hi ve. Ka pulak nop in bang, numeite pen zutzut puahpuah a utte, nelnel a ut, nelnel ci hoih kei na. Kinaihnaih ding, kilawnglawng ding. Bang hanga nungak mel hoih mahmah, a zahtak huai mahmah khawng zu nene khat, ahi nimnem khat in ngah hiam cih a hang na thei nuam uh hia nungakte? Hong ngah hiam? A dangte in pilsa lua, hoihsa lua ahih cianga ngal et et in neh lo e. Ahi hang tua zukhampa in nang hoih lua mite ci-in ah a kianga na zutzut ahih cianga a gal etpa sang a kianga mah na ngai zaw ahi ve nungakte in. Kidawm vo nungakte zong maw? Ahi hang tua na tenpih le innkuan nuam ding a ci hi lo. Numeite i pen nehneh, zutzut, kinaihnat a utte hi cih tua pulak nuam a ngei huan hun i piak zawh ding. Tua tak cianginah ngekbawlna, ai sai. Nai cing hanan ve mete. Ngekbawlna pen nakpi takinah nupite inah deih mahmah hi ci, ngekbawlna. Cherish ci pongmawk veng na kikaih hiam thei lo. Thudonna, ngekbawl ding, thudon ding. Ko pasalte pen uk khat khawng nei-in lai khawng ka sim uh leh nong hopih uh hang za vet lo kai ve uh a. A heh zong hi tuan lo. Za vet lo. A yang hong hopih cih bel thei in. Kei bang ka lawmnun niangtui hong bawlsak thei. A tun bel niangtui ne ngam nawn pha lo maw. Sia Mang in lawh ai cia. En. Niangtui duh mahmah ka hih cianga ka lup ciang nangawna niangtui bawlsak. Tua pen niangtui na duh hia cin. Duh ci. Tua pen la o cinah. Ai kei leh ka kiangah hong koihsak in. Tua pen ken mangngilh hi mawk e. Phawk nawn vet lo. Ka lai simsim ai kei leh ka hih khat hi hi in. Khat veivei te heh mahmah cia man sensak vingveng he maw. Dawn loh khawngah kiseng thei. Pasalte pen tua dana hi ngeungau in. A yang numeite in pen tua bangah hong piak tak uh ciangin, oi lim tak ei cih pen i ngekbawlna hi mawk ahi ve. I thupi simna hi mawk ahi ve. Oi hi khum deuh ei tawm hong hel lai zo cih pen ama i hong itna tawh hong piak pen i respond na hong hi e. A yangah i omsana lim la ci lo, lim kei la ci lo, ne laplap in vak suah ziau, i mukhul. Lim ei la ci lo, lim o ei la ci lo, a lei la ci lo, a lo ei la ci lo. Om mawk i tak ciangah i zite inah amau a kisap khat, a tawngtah khat uh, a lungsim tawng uh, a desire khat uh hong om ahih tak ciang, tua pana kiauh kitotna khawng pai baih a na hi. Tua ahih manin numeite pen inah ngekbawlna sungah bangteng kihel hiam cih leh, na zi hoihna thahatna khat peuhpeuh lim genin, anhuan, sianthona, lungnemna, cihtakna a neihte thupi luateh, lungduai ngiatteh, citak ngiatteh, tua pen i ngekbawlna hi ci maw. Tua tak ciang a lungnop a suahtak theih nadingin phatin pahtawi in. Ei bekin phatna a ngah nuam hi lo inah, i zite zong, oi na puan tawh kilawm site, Nipi ni zing bang i manmawh nop tata ciangah amau deih taka hong kizemin hong paisuah eng ang inah. Limcit tuak hi mite. Tua pen a laisai kilawm kei ci ei ci leng a lung uh a kia zo hi ziau e. Inah ei mawtaw sung tungta amah a puan na laih hi leuleu. Ka pulak nop in ute naute, a puan silh nangawn uh tawh, oi kilawm lua ci ei, hih na silh ciang hoih sa ing, hih na silh ciang hoih hong sang i cih pen numeite in a lunggulh mahmah uh, tua pen i ngekbawlna hi ci. Ama pumpi mahmah bitsak, kipuahsak, suaktasak ding hi ci. Tua inah lauthawngsakna kammal zang lo ding hi. Kim le pamah thusia lasiate zong kidalpih, kikeppih, oi hih lauhuai sia cih leh lauhuai mah hi, kikem ni ei, kidal ni ei ci inah zunpih ding, tua pen nupite i deih mahmah thu hi ci. Tua tak ciangin a duh pen, a deih pen theihsawmna in nupite, numeite i ngekbawlna hi ci. Sia Mang, a Sia Mang a dong mun lua ing inah, Sia Khai ci tawh inah, Niangtawng inah bang duh pen, Sia Nu inah, Sia Nu Niangtawng bang duh pen a? Buhcim. Ama huan theih pen gen hi. Ama huan theih pen hi tua pen maw. Niangtawng a man na leh man maw. A huan peuhpeuh limsa. Nupi khat an huan thei lo lua ahih tak cianga khatvei le nawisak, khatvei le hulsak ahih tak cianga mi kiangah a gen cianga ka pasal dik lua. Khatvei le an nawi duh, khatvei le an hul duh, a duh kilaihlaih ci nang a taktak amah huan thei lo. Tua manin numeite i ngekbawlna inah a duh uh i theih ding, a deih uh i theih ding. Sia Tuang, Siamah Vungpi a deih kha la bang ai ta? Belek. Ehe, lauhuai hi tua zong. A lauhuai, na lawmnu lauhuai na sak man hi kei maw? A duh pen uh, a deih pen uh, tua pen i theih ding. Ko bang hileh, an nekna bang hileh, kei pen inah, an pen, kei i deih dan hileh pen tam ding. I nek ciang zong val ding, kei deih dan. A yang ka lawmnu inah lim mahmah ding, tawm bek hi ding. Tua pen kei deihdan le ama deihdan tuate pen i ngawm kulin aman lim mahmah in tawm mahmah. A lim a tawm mah kang leng bel a lim zaw tawh kibang, khatvei pawlkhat bel an tam huan leng a lim zaw tawh kibang maw. In tua nangawn i zop tuah kul e. I huan ciang ei duh bekbek huan lo ding mate. Ei duh bekbek huan lo ding nute pate. I duh bekbek i huan manah i zi in an duhna ah zong a lungsim a hawm thawh ding, tua teng ahi ve kitottot khak theihna. Tua ahih man a duh a deih uh theih sawm ngiat ding. Tua tak ciang ama migitna pen mite lakah gengen ding, phatphat ding, tua pen numeite in deih mahmah ci, ei kizawh loh pawl. Kei bang ka kizawh loh tak. Ka zi khawng ka phatphat ding pen ka maisum pong hi. Pasalte kiliansak lua ih cianga i zite a hoihna, a picinna khawng kigen nuam khol lo e. A iang a hoih lohna bel kigen ngam bang lak i sei ve. A iang numeite ina zite i thupina, ka zi pen ka taitai hang nuak thei kei, ka nawhnawh hang inn lam zuan thei kei. Ka deih loh hang cih bang dana a hoih loh lam tawh hi lo zaw dingin, na zi i a hoihna gentehna, an na huan ciang limsa ngia ding. La na sak ciang tha ngah ngia ding cih bek ahi zonga tha pia ding. Ama hoihna lam mite lakah zong ka zi pen in maw an hong huansak ciang nuamsa. Tun kei ko bang siate hi inah, ko siate bang hileh i zite inah zingsanga i puan teng i silh ding teng hong koihsak. Tua pen nuam kisa mahmah e. Bang hang hiam cih leh en silhsuk in ei man ziau hi in, amau sang ei, amau tua a kiginna teng tawh buai in ei amau zekai kik zaw, a hiang ei pen suakta mahmah. Tua khawng ka zi inah tua bang hong hihsak den hi, ka zi inah tua bang hong sem den hi cih khawng pen lim gen ding. A hiang ka zi in hong thusim kei, vakvak cih khawng lim gen lo ding. Tua pen za nuam ngiat lo, tua pen i ngekbawlna hi lo hi cih tua pulak nuam hang. Tua tak cianginah kizopna ah kihong mahmah ding. Kizopna i neihna ah kihong ding. Suakta takah i lungsimte kigen ngiatngiat ding hi. Tua ahih manin hih tegel i theih cianginah pasal le numei deihdan a kithei in a kihong takah kizopna thupi mahmah. Tua kawmkal ah tun numei le pasal i kitheihna ah a lai sung lianah bel cian lian keng in, mite in a genna ah bangci gen hiam cih leh, numeite a sih cianginah a lei kisit a, pasalte a sih cianginah a lungtang kisit hi. Pasalte pen a lungtang kisaina a khawl le a si hi ci-in a siavuante in tatmat hi ci. A hiang numeite pen a lungtang a khawl hang a lei tangtang lai thei hi ci maw. Tua hi tak cianga siavuante in datmei la inah a lei a khawl takpi hiam ci-a en in a lei a khawl le si ei ci-a lai gelh ngam pan hi ci. A ihmut kal nangawn maw numeite paupau thei lai dan ahi ve. Tua tak ciangin hih lai-ah thupi ka sak mahmah. Numeite pen a phawk uh tam mahmah ahi ve. Amau hi ci na hileh mu zangzang hi lo hiam mate. Kei ka din cianga zong a puan zong tua ci a khala, tua ci khawng. Amau mu zangzang a zit tua ci, siapan puan thak nei ahi ve, siapan nai thak nei ci khawng amau mu zangzang ahi ve. A hiang tunin ka gen nop mahmah. Pasalte kihauhau phial taleh bang hanga kikhawl thei ahi a, Sianu Niang San dong dih ni. Pasalte kihau, kitawng lala, kinial lala, bang hanga amau tua leh kilem kik thei ahi a. Ha? Mawh kimaisak. Khut beng ni ei, lungdam ei, khut beng ni ei. Pasalte pen bang hanga omkhawm a, kihauhau napi in omkhawm thei hiam cih leh, numeite pen omkhawm thei lo ve, amau kimu nuam nawn khol lo. Pasalte pen ei kikhawl ngeingai inah kitawngtawng napi. Tua pen bang hang hiam cih leh, pasalte in na mangngilh pahpah hi ci. Na siau tak ei. Pasalte in amau tua a hehna ahi zong mangngilh lel ahih tak ciangah tua ngaihsut a nei nawn lo ahih tak ciang amau a kikhawl thei, a maisak hi vet lo hi ci. Tua a maisak le a maisak loh pen a heh ciang kitel veve hi ci ahi ve. Thu khat hong om henla tua ahih leh kitel veve. Ahi hang amau a kikholh a kikhawl thei, kipawlkhawp theih ziauna pen pasalte in a maisak khin hi tuan loin phawk lo hi. Mangngilh. Pasalte in na mangngilh hat cihna maw? Numeite in ah na ciapteh hat cihna ahi ve. Tua mana kam khat numei le pasal khawng kidon leng bang hanga en lel zaw hia? Amau a kam manlang zaw ahih tak cianga thu a man a man kei zong hong sel zo zaw ahih tak ciang amau hong zo baih mahmah. Tua manin numei in a phawk uh tama pasalte in ah mangngilh baih hi ci. Tua tak ciang tate minute 6 khawng nei lai i manin ah tate adingin ah tuni in ah tate in, nu le pate in ah tate tungah kong lamet uh pen bang hiam cih leh thumanna mah hi leuleu. Thu mang ding, tua tak ciangin ah respect, zahtakna hong pia ding, tuate hong huh, help, huhna, panpihna hong pia thei. Tua pen thupi mahmah. Tua tak ciang kikepsiamna, discipline, tuate siamna le kivakna, na nu na pa in ah hong taitai na cih pen siamna, kikepsiamna, discipline na neih nading. Tua tak ciang amau mahmah na huh kik nadinga amau hong taitai ahi ve. Hih siamna le kivakna skills ah Lai Siangtho ka simnop mahmah khat om in ah, hih lai-ah Paikhiatna Exodus 35na sungah bang ci hiam cih leh, Moses in Israel mite kiangah, thei un, Topa in a minin Judah minam Hur tapa Uri, Uri tapa Bezalel sam khin hi. Lim hoihte a geel ding, kham, gun, sumgo tawh na a bawl ding, siamna nam khempeuh nasep nading, bulh ding, suangsekna le singzep nasep a sem dingin amah in vangliatna, siamna, pilna, theihna le khutsiam nasep khempeuh tawh amah kidimsak hi. Topa in amah le Dan minam Ahisamak tapa Oholiab tungah midangte hilhsiamna pia khin hi. Amah in khutsiam nasep, geelsiam nasep, a dum, a dupsan, a ausan, khaute le a kopin a kikhuk puanzep siam nasep, siamngat siamna le geelsiam nasep ahi zongin nasep namkim a sem dingin amaute tungah siamna a guan hi. Paikhiatna 30 panin ah 35 ah. Tuni-in ah tate, nu le pate in tate kong taitai khakna uh pen nong huh ding uh, nong panpih ding uh, nong zahtak ding uh, nong thuman ding uh, nong kikepsiam ding uh, tua bek tham loin siamna le kivakna, skill and talent khat teitei tawh nong khankhiat ding uh ka deih man uh a, ko pen a hanghang kha kei ve uh. No ukna mel nei lo, ngaihsutna mel nei lo dana na tat ngawp teng uh tua pen mite na phak nang uh cia nu le pate hong taitai ahih lam tua pen i mangngilh loh ding. Tua tak ciangin Paunak a lian 4, neu 8 panin ah 9na ah, pilna deih in milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in pahtawina hong ngahsak ding hi. Pilna in pahtawina le minthanna nangma tungah hong tungsak ding hi. Pilna sangkah poh ve vua kong cihcih uh, laisim poh ve vua kong cihcih uh pen note phattuam nading, note gualzawh nading ahi hi. Tua ahih man Paunak a lian 12 a neu 13na ah, hoihtakin gamta lecin nang hong nawngkaisak zo ding. Paunak a lian 4 a neu 12, 13 ah, nang hong nawngkaisak zo ding bangmah om lo ding a, na tai hangin zong na puk kha kei ding hi. Hong kihilhnate lencip inla khahsuah kei in, na nuntak nading ahih manin limtak zui in. Khangnote kong taitai khakna uh, tate kong taitai khakna un na nuntak nading uh ahi hi. Ka thutawp nadingin ah bang pulak nuam ka hiam cih leh, i tate in ah a deihna uh pen ta banga pomna, i pumpi tawh khoih ding, lawng ding, pom ding, kammal tawh pahtawi ding, hun piakhawm ding, letsong leisak ding. Tua tak ciang i tate in ah sawlna sangin ah, command sangin ah, thumna, request pen tua pen i tate in deih tawntung, tua pen nu le pate in i theih ding. Tua tak ciangin ah bitna, inn sungah nu le pa kitawngtawng, nu le pa kihauhau, kihap lala, tua inn sung tate in bitsa ngei lo. Tua ahih manin na tate in ah bitna lunggulh mahmah uh hi. Tua tak ciang panpihna, a uk khat, a sep khat, panpihna deih mahmah. Tua tak ciangin ah phatna, pahtawina, appreciation, a sep khat peuhpeuh, lungdam ei, hoih ei na cih ding, tua deih mahmah hi cih ka thutawpna taktak ding. I hun teng cing ahih manin ah hong kanto mang ing in ah, Tampi ka ngin, ka kingin hi in ahi zong, a tawpna taktak ah pai ni in ah. Hih lai tuni in ah bang hang a ei kiho thei lo, kitawngtawng hiam cih tuni in ah i innkuan Pasian neihsa ahih banah hih i sumlut pen en khawm leng ut ing. Mi khat pen eona na a sep ciangin ah, mi khat i a huan ngui paycheck ah hong lut pen eon di ka tuat pak hi in ah base in ah, tua pen 1200 in ah a kigawm in ah 2400 hi in ah, mi nih in na sem leh 4800 hi. Mi khat in ah an kat a ngah leh 600 kim hi nasem ngah uh in ah, a hiang mi nih in a sep ciangah an kat kingah nawn lo. Tua teng ka tuat ciangin mi khat nasem in ah 3000 kim a ngah huan nguai a nei hi hang. Mi nih nasem in 4800 kim a nei i hi hi. Tuate sungah tuni in mortgage ci in ah innsapna, mi khat in ah, mi khat nasemte in 1200, 1200 in ah a niam penpen a kong tuat 1200. Tua ciangin ah mei man pen 200. Tua tak ciangin ah tui man pen 100, gas man 50, mawtaw 300, insurance 150, an food stamp tawh a lei ei leh ci in ah 600. Phone le internet 100, sehsuah khat in nasem 3000 a lut lakah tawm kong khep simsak. 250 sehsuah a khia den ding Pasian tate i hih manin. Tua tak ciang i mawtaw tui thunna 100, kal li om ahih manin ah, a ko siate bang leh kal khat khat vei ta kisun in ah 100 kikhom vet lo mawtaw khat ah. Mawtaw li i neih leh 400 hi pah, a hiang hih lai-ah 100 bek ka koih. Tua tak ciang innsung vat tissue, restroom ah i zat ding, kitchen ah i zat ding khempeuh 100 ka tuat ciangin ah 3150 tung mawk. A tawm penpen a ka tuat. Tua tak ciangin na huan guai pen 3000 ahih tak ciangin nang pen khat bek nasemte pen minus a tawm pen kha sim a 150 ta minus a nei nei ve. Tua ciang kum khat ciangin 1500, 1800, 2000 kim nang na credit a bat den na hih lam tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Tua manin na lawmpa in letsong khawng leisak lohna, na lawmnu in letsong khawng piak zawh lohna teng pen hih lai-ah sum kiciat lua ahih lam i kitelsiam ding tua thupi mahmah hi. Tua man i nuntakna sungah i innkuan sung innkuan nuam i suah nadingin i kitheihsiam, i kitelsiam khit tak ciangin hih pen a tawm thei penpen a ka tuat hi a, i sum pen a cing lo. A hiang mi nih in nasem leh bel a tawm penpen a ka tuat ciangin ah inn man mi nih nasem i teh inn thak mah deih hang. 1800 hi pah. Mei bill 200, tui 100, gas 50, mawtaw mi nih i teh mawtaw thak mah deih hang. 500 a tawm pen taikhia pah. Insurance 250, an food stamp ngah nawn lo i cianga 800. Phone le internet 150, sehsuah 500, mawtaw nih nei i cianga 200, innsung vanzat 100 ma ka koih nangawn pen 4650, 4650 hi in ah, a cian ding pen 150 bek cian hi zen ei, mi nih nasemte zong. Sui ni khat, ten khat bang zai ta. Ten khat bek ngah lai, tua pen a dang a na nek bet kei uh leh hi lai ve. Nguai ute naute ka pulak nop in. Tuni in ah khai le nguai, nupa tute a liang na, na liang na kibeng un la. A deih, a thei lo hi keng, i sum in a cin lo hi, ci in ah a liang na betsak sin uh a le. I sum a cing lo ai na. A val a zang i zat vive, tun upna kamciam om lailai mate. Upna kamciam om lailai. Sia nang no ministry nei ci mah a tuamtuam hong pai, pia nuam lailai, siate pia nuam, siate inn vak, no letsong khawng ha tang pia gel in, hong pia mang lai. Tua teng pen a taktak a minus a piahpiah na hi uh, hong pia kei un a ci tuan keng, a deih lo hi keng, deih mah ing. Ahi hang i sum zatna hong cin lo na hi nginge, a ci nuam hi. Tua manin innkuan nuam i suah nadingin ah hih teng i gel khit ciang, i puante, i nikte lei pan leng e. I deihte lei pan leng e, tua hileh i sum hong kicing ding hi. Tua ahih manin innkuan nuam i suah nadingin ah, hih ka tawp nading hi in ah, i nuntakna sungah i bil cing lo tentente kiphawk siam, kitel siam peuh leng. Tunin nik hong kileisak khak loh, puan hong kileisak khak loh, letsong hong kipiaksak khak loh, na deihna inn lamah meltheih u le naute sum hong kikhaksak zawh lohna pen i sum in a cin lo hi, ci-in ah kitelsiam lehang ki-itna, kilemna hong om in ah innkuan nuam suak ding hi hang. I vekpi in ah dingto ni. Hai le nguaite, tuni in ah kizahtak ding bangin ah siam khang, kipahtawi ding bangin ah zong kipahtawi zo khang, letsong i kipiak ding nangawn kipia zo khang. Ahi zongin tuni in ah i Pasian a hau ahih lam mangngilh lo ding hi hang. I Pasian in hong pia thei ahih lam mangngilh lo ding hi hang. Pasian i biakna in i hauh nading hi lo a, ahi hang a um taktak mite adingin ah hong hausak thei, hong liansak thei, hong pilsak thei Pasian a bia i hi hi. I bilte na et ciangin ah kicing lo kha ding hi. Na sumte na et ciangin ah kicing lo kha ding hi. Ahi hangin i nupa kal kilemsiamin, i nupa kal sumzat paizatnate kilemsiam lehang, sum le paite zong a kem thei zawzaw, sum a cil zawzaw mahin cash i ngahte bang kem hi leng innkuan hong nuam mahmah ding a. Online sungah, Facebook ah vote ka lak ciangin ah mi 130 val in ah a kem thei zawzaw, a cil zawzaw in sum kep ding hi ci ngiat. Sum i kep theih kei leh a siam zawzaw kikemsak lehang innkuan deihna hong cing ding a, bitna sum le pai ah a om khit ciang i Pasian liansakin i Pasian zong lehang innkuan sungah nopna hong piang ding hi. I vekpi in ah phatna la sa in, tua tak ciangin ah thungetna tawh i hunte zawhbawl ding hi hang. Sum ka pua en tel in nong thei khin. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Bang hong thei tel lo kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu bil sungah kei nong khui tuak uh hi. Ka gu ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitel sang hong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh hong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah nong dan hong kepbit hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Mual le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a pel dingin koi ka pai tuan diam aw. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdangin lian lua ing. A sep pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua ing. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Oh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna, nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong zan thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Topa Pasian, tuni lungdam ko biakpiakna, nangmah nong tonpihna, teci panna, nangmah phatna lasaknate, nangmah kammal pulaknate a pat a tawp dong nong sawlpih manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tunin ka sak uh late nangmah minthanna hi hen la, ka pulak uh innkuan nuntakna sungah tate, nute, pate nuntakna deih thute kitelsiamin Topa, khat le nih nuntakpih in Topa, innkuan nuam a suak thu um mimal kim hong hisak ta in. Aw Topa, tuni lungdam ko biakpiakna sungah, aw, nek le dawnte maingat ung thupha hong piaksak inla, hih nek le dawn in nangmah minthanna, nangmah vangliatna le ka kipumkhatna uh, ka suahtakna uh, ka cidamna uh an le tuite hong hisak ta in. A sem a bawl hong luankhiatna khut le bante in thupha ngah henla, nangmah tungah lungdam ko biakpiakna suak ngiat ta hen. A hing nam, a ngim namtui biakpiakna, a hing biakpiakna suak ngiat ta hen. Tuni hong kikhawm note khempeuh tungah i Topa Pasian in thupha hong pia in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note hong cing hong kemin note tungah a maitang hong tangsakin, i Topa note tungah nopsakna thupha hong pia ta hen. Amen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in a maitang hong tangsak henla, na paina, na hawh na ciahna, na mawtaw hawlna, na sangkahna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa ompihna, i Topa kepbitna le i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiat gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa in mimal kim thupha hong pia hen uh.